สวัสดี สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มานั่งดูไอ้ตัว Call of Duty Next กันนะครับ Next มานั่งดู Call of Duty Next กันกับทีมงาน Gaming Dose ก็คือวันนี้ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะมีอะไรมาโชว์ ก็จะมีอะไร จริงๆ ใหม่ เขามีรายละเอียดมาโชว์แล้วใช่ไหมว่าจะมีมัลติเพลเยอร์มี Warzone 2 แล้วก็มีWarzone Mobile Warzone Mobile ใช่แล้ว ก็ด้วยความไฮป์อย่างแรงนะฮะถึงกับหน้าส้มเลยวันนี้ ไอ้จริงขนาดผมที่แบบไม่สนใจ Call of Duty ปีนี้ผมสนใจนะมันเป็นภาคที่ผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยภาคนี้ปีนี้เหมือนกันก็คือเอาจริงๆเนี่ย Modern Warfare 2 ตัวออริจินอลมันเป็นตำนานอยู่แล้วนะมันถือเป็นตำนานของ Call of Duty เลยแหละแล้วก็อันนี้ก็มีความรู้สึกว่ามันจะทาบรุ่นกับตอนนั้นได้หรือเปล่าค่อนข้างจะมีความคาดหวังตรงนี้เหมือนกันแต่ก็ดูจากอะไรต่อมีอะไรที่เขาปล่อยออกมานี่ก็นะแค่นี้ก็ไฮเป็นจะแย่แล้วตอนนี้งานก็กำลังจะเริ่มในอีก1 นาทีครึ่งนะฮะ1 นาทีครึ่งแล้วก็สัมผัสได้ว่าผมแย่งพี่โน้ตพูดหมดเลยไม่เป็นไรวันนี้ยกให้เน็กไปเลยเดี๋ยวยกรายการนี้ให้เน็กไม่ถึงขนาดนั้นผมไม่รู้เรื่องนะแล้วถ้าใครสงสัยว่าผมทำไมหน้าส้มขนาดนี้เพราะว่าผมต้องเอาโคมหัวเตียงผมมาตั้งหน้าคอมนะครับเพราะว่าไฟมันมืดถ้าปิดงั้นจะเป็นจอผมมาแต่นะใช่ไหมครับถ้าไม่มีมันจะเป็นเหมือนหน้าจอของไอซ์นะฮะงานยาวกี่นาทีผมว่าไม่น่ายาวไหมเต็มที่ผมน่าจะให้แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงไม่น่ายาวไม่รู้เลยคือตัวเวทีหลักผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ยาวมากแต่ว่าคือถ้าทั้งงานนะครับก็อาจจะยาวอยู่เพราะว่าอาจจะมีสตรีมเมอร์มาเล่นโชว์ต่อจากเวทีหลักอะไรอย่างนี้นะครับรอดูกันโอเคตอนนี้ก็อีกมันเขาดาวหมดละคือรอเขายิงมาอย่างเดียวเหลืออีก1 นาทีครับเดี๋ยวสลับไปเป็นเราตัดไปเลยไหมมันยังไม่ได้เป็นอันนั้นมันยังแบบมันยังปรับเป็นฟูลสกรีนไม่ได้ใช่ไหมใช่ไม่ปรับไม่ได้มันยังปรับเป็นฟูลสกรีนไม่ได้คือแค่ว่าเขาดาวมันหมดแล้วโอเคเราก็นั่งพูดกันต่อไปแล้วกันจนกว่าเขาจะปรับครับผมครับคือส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกผมค่อนข้างคาดหวังกับไอตัวมัลติเพลเยอร์ที่เขาปล่อยนี่ออกมาพวกแบบอยู่ดีก็มาอยู่ดีเพลงก็มายังไม่ทันพูดอะไรเลยเดี๋ยวเอายังไงดีสลับว่าเขาได้ครับเดี๋ยวให้ไปดู5 นาทีก่อนจะเริ่มจอหลักให้ไปดูโอมาเลยนะเนี่ยเริ่มเลยผมว่าเริ่มเลยเทรลเลอร์มาเลยโอเคโอ้โหชั่วโมงว่าแล้วโอเคกลับมาตอนแรกผมคุยกับพี่โน้ตอยู่พี่โน้ตมันมีจริงไหมไม่คือตอนแรกผมจำได้ว่างานจริงมันเริ่มเที่ยงคืนแต่ว่าแต่แล้วเน็กก็บอกว่ามันเป็นเรื่อง5 ทุ่มครึ่งแล้วผมก็ไปเช็คในเว็บออฟฟิเชียลมันก็บอกว่า5 ทุ่มครึ่งจริงก็อีกครึ่งชั่วโมงนั่งคุยไปก่อนไม่แล้วประเด็นคือพี่โน้ตนี่จิกผมมาจากเอเปกลีเจนนะกำลังลงแรงเนี่ยคุยไปก่อนนี่วอร์มไงมีเวลาวอร์มวอร์มโอเคผมขอสลับกลับมาเดี๋ยวผมขอหน้าเราเดี๋ยวผมลดเสียงดนตรีแป๊บผมว่าปิดไปเลยก็ได้มั้งนะเสียงเมื่อกี้เตรียมตื่นเต้นแล้วแบบเทเลอร์ขึ้นแบบสนุกตื่นเต้นแล้วมันกดขึ้นเลข30มานี่ฮาเลยเอาใหม่ครับก็ไหนๆแล้วนะครับก็เท่ากับว่าเราจะมีเวลาในการพูดคุยกันอีกเยอะมากครับคือพูดตรงนะเปิดมัลติเพลเยอร์อีกสักตาหนึ่งยังได้ ตอนนี้ก็ตามันแบบ15 นาทีไม่ผมจะบอกพี่โน้ตเลยว่าตอนนี้ไอ้ตี้ผมยังไม่ตายผมก็ตายแล้วแต่ตี้ยังเก็บคะแนนอยู่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไอ้เสียใจด้วยมีคนถามนะครับว่าคิดยังไงกับกันสมิธ 2.0 อันนี้เน็กไปดูรายละเอียดมาแล้วเดี๋ยวให้เน็กเล่าให้ฟังนิดนึงครับจะให้เล่ารายละเอียดก่อนหรือว่าให้บอกว่าคิดยังไงเอารายละเอียดก่อนดีกว่าเผื่อคนที่ยังไม่รู้เดี๋ยวให้เน็กเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับกันสมิธ 2.0 นิดนึงนะครับคือรายละเอียดของภาคนี้มันถ้าเกิดเทียบกับภาคที่แล้วเนี่ยมันก็จะเน้นความที่แบบภาคที่แล้วมันจะมีความหลากหลายพวกอะไรแบบattachment อะไรทั้งหลายแหละมันจะแบบมีปรับนู่นปรับนี่ของทุกส่วนเนี่ยปรับได้หมดเลยแต่มีอยู่ส่วนเดียวที่ไม่เคยปรับได้นั่นคือ receiver ตัวรับกระสุนเครื่องตรงบอดี้ตรงกลางเขาจะเรียกว่า receiver ซึ่งไอ้ตัว receiver เนี่ยมันคือถ้าเรา
เปลี่ยนมันได้ไม่ต้องบอกว่าในภาคนี้เราเปลี่ยนมันได้เพราะมันเป็นหนึ่งใน attachment ที่เราเปลี่ยนได้พอมันเปลี่ยนปุ๊บก็เรียกว่าพอเราเล่นถึงปลดไอ้ขั้นนั้นน่ะมันจะเป็นการปลดอีกขั้นหนึ่งของปืนอีกเวอร์ชันหนึ่งของปืนมาสมมติว่าเป็น receiver ใหม่ก็คือมันจะทำให้สมมติที่เขาโชว์เนี่ยก็คือเป็น M4 ถ้าเกิดเราเอา receiver ที่ใส่ 9 มม. ปุ๊บมาใส่มันก็จะกลายเป็น SMG ทันทีเลยแล้วก็จะมี receiver เนี่ยมันจะมีแบบกระบอกนึงอาจจะประมาณ 3-4 แบบหรือ 4-5 แบบอาจจะมีแบบใส่ลูกใหม่ที่ทำให้เป็นแบบลูกใหญ่ขึ้นแบบ.458อะไรเงี้ยที่แบบมันจะยิงแล้วจะแรงมากแต่มันยิงได้ทีละนัดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วก็จะเปลี่ยนให้ปืนเป็นอีกแคตตากรีนึงก็คือ marksman rifle อะไรแบบนี้ครับนั่นคือแบบทุกattachment ที่คุณปลดมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณพอไปสายนึงคุณจะต้องปลดใช้ของสายนั้นอย่างเดียวคุณสามารถเอาattachment จากอีกสายนึงอ่ะไปใส่อีกสายนึงได้ด้วยอย่างเอาคุณปลดอะไรของ assault rifle มาแล้วของ receiver ของ assault rifle มาแล้วคุณเอาไปใส่ใน SMG ต่อได้เลยและตัว SMG ก็จะมีสายปลดของมันเองต่อไปที่เราจะเอาไปใช้กับอีกสายอื่น receiver อีกสายอื่นได้ด้วยเอาไปใช้กับแบบ assault rifle กลับมาใช้กับ assault rifle ได้หรือว่ากลับไปให้marksman rifle ก็ได้แบบ.458ก็ได้อะไรแบบนี้อย่างนี้ผมว่ามันจะเก็บเลเวลปืนง่ายขึ้นไหมมันจะง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าการเล่นมันไม่ใช่แค่เล่นของปืนเราอย่างเดียวอ่ะอย่างตอนที่เราเล่น SMG ไปเรื่อยเล่น M4 สาย SMG อ่ะมันจะได้ XP ในการไปปลดปืน SMG อีกทีนึงอ่ะ SMG แท้ๆอีกกระบอกนึงอีกสายนึงก็คือแบบพวก MP5 P90 อะไรแบบเนี้ยที่แบบมันเป็นปืน SMG จริงๆอ่ะเราจะแบบปลดจากการเล่น Blueprint ไม่ใช่การเล่น Receiver ของ M4 ได้เลยทั้งที่มันเป็น M4 นะแต่ครั้งนี้มันไม่แยกละมันคือแบบเราเล่นปืนที่เราชอบได้เลยแล้วมันก็สามารถไปปลดปืนอื่นต่อได้ด้วยก็เรียกได้ว่าลดปัญหาเรื่องการ grinding ลดปัญหาเรื่องแบบว่าเฮ้ยอยากได้ปืนดีต้องเล่นไปอยากได้ปืนไปสู้คนอื่นต้องไถไปยับอะไรพวกนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นหน้าไลฟ์นี่เขาขึ้นให้ลงทะเบียน Warzone Mobile ด้วยนะใช่ไหมแบบเป็นสแกน QR code แล้วก็ไปลงทะเบียนเมื่อกี้มีน้องดิดมาถามบอกว่าแล้วอย่างนี้กันสมิธ 2.0 จะยังมีเคิร์สกันอยู่หรือเปล่าโอ้คือยิ่งพอมันสามารถเอามาเชื่อมโยงกันได้แบบเอาของ SMG มาเชื่อมผมว่าน่าจะเคิร์สยิ่งกว่าเดิมคือเราน่าจะได้เห็นแบบไอ้ปืนแบบหัวปืนสไนเปอร์อ่ะที่แบบใส่หัว SMG อะไรอย่างเงี้ยแบบปืนสไนเปอร์ที่แบบกล้องสั้นประมาณนิ้วชี้อย่างเงี้ยเราน่าจะในเมื่อมันไม่ห้ามอยู่แล้วอ่ะแล้วเนี่ยคิดยังไงกับกันสมิธ 2.0 ปกติผมชอบของภาคนี้อยู่แล้วไงปกติผมชอบของภาคหลักอยู่แล้วภาคที่แล้วอยู่แล้วพอมันยิ่งดีขึ้นกว่าเดิมหลากหลายกว่าเดิมผมก็คือตอนนี้พูดตรงว่าไม่อยากเล่นหมดในเรื่องแล้วไม่ได้เลยอยากหมดมันติดไปเยอะเลยไม่อยากเล่นหมดในเรื่องแล้วอยากมาถึงรีบปลดของก่อนจะได้แบบชนะคนอื่นได้ซึ่งนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ภาคเนี้ยเขาปล่อยให้คนเล่นเล่นหมดในเรื่องได้ล่วงหน้า7 วันก่อนเกมเปิดจริงครับอันนี้เผื่อใครไม่รู้แล้วมันไม่ใช่สำหรับคนพรีออเดอร์ใช่ไหมมันคือมันทุกคนเลยปะทุกคนครับทุกคนที่ซื้อเกมจะได้เล่นหมดในเรื่องก่อน7 วันใช่คุณรู้จริงเหมือนแบบกูล็อกมันติเพลเยอร์ไว้7 วันพูดเวลาพูดนี่บอกว่าเฮ้ยให้เล่นซิงเกิลเพลเยอร์ก่อน7 วันแต่ในอีกไงนึงก็คือก็เหมือนกูล็อกมันติเพลเยอร์ไว้ก่อน7 วันเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งเดี๋ยวมึงอย่าปล่อยให้แคปตันไพรส์เหงาเมื่อกี้เห็นคำถามนะครับมีคนถามเข้ามาว่าภาคนี้จะมีมุมมองบุคคลที่3จริงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข่าวลือของวันนี้นะครับคือผมเห็นเรื่องนี้มีคนคอมเมนต์ว่าไอ้ที่เป็นมุมมองเติร์ดเพอร์ซันอาจจะเป็นฟิลวิวในส่วนของการขับยานพาหนะอะไรประมาณนี้ที่น่าจะเป็นไปได้ใช่ก็รอดูกันใช่เป็นมากกว่าแต่ค่อนข้างมั่นใจว่ามันอันนี้คือส่วนตัวคิดว่ามันไม่ควรจะเป็นผมคิดว่าคงไม่น่ามีโหมดเติร์ดเพอร์ซันเหมือนกันมันมีโหมดเติร์ดเพอร์ซันก็คือแบบนานมากแล้วแบบภาคไหนนะเก่ามากแล้วแฟร์2แฟร์2นานมากนานจริงมันจะไม่ใช่แบบเราปรับไปปรับมาได้มันจะเป็นโหมดของมันเลยโหมดมัลติเพลเยอร์มันจะบอกยังไง third person team deathmatch third person search and destroy ฟิลนั้นใช่มันเคยเป็นแบบนั้นจำได้เหมือนกับว่าเคยเข้าตี้ไปที่โน้ตกับยีนี่แหละมั้งแล้วก็ตอนนั้นแบบหาห้องกันเฮ้ยลองโหมดนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยคุ้นๆอยู่รู้เล่นกับพี่โน้ตป่ะนานมากใช่ก็ถ้า Modern Warfare 2ก็ผมก็เล่นกับยีนนี่แหละโดนตบ
โดนตบนี่แต่พี่โน้ตกับยีนมาตบผมตอนแรกตอนนั้นโดนรีครูทไปแล้วตอนที่รู้จักเน็กคือโดนรีครูทเข้าไปก่อนแล้วไปตบเน็กอีกต่อนึงนะครับใช่มีแต่คนคิดเหมือนกันว่าฟิลออฟวิวน่าจะเป็นเรื่องของยานพาหนะใช่third person อาจจะแพทช์ตามมาอีกทีแล้วก็ค่อยแบบเปลี่ยนคำว่า third person เปลี่ยนเป็นคำว่าvehicle vehicle camera อะไรอย่างเงี้ยจริงมีคนถามว่ามีคนไทยได้ไปงานนี้ไหมครับมีคนไทยได้ไปงานนี้นะครับคุณอาร์ตนะครับ Channel ท็อปกันนะครับได้บินไปร่วมงานนี้ด้วยนะครับต้องให้เขาจริงๆนะฮะคนนี้เพราะว่าเขาทำคอนเทนต์คุณภาพเยอะมากแล้วแบบผู้ติดตามแบบเป็นล้านอ่ะวันที่24-26คนที่ไม่ได้พรีออเดอร์ทดสอบเบต้าได้ไหมได้นะครับสำหรับชาว PC กับ Xbox นะจะได้เล่นวันที่24เป็นต้นไปนะครับแล้วตัว26นี่คือทุกคนเล่นได้หมดเลยใช่24-26คือทุกคนเล่นได้หมดเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราบอกล่วงหน้าไปเลยกันก็คือวันนี้เราไลฟ์งาน Call of Duty Next แล้ววันเสาร์เนี่ยวันที่17นี้ก็คือจะเป็นวันแรกที่คนพรีออเดอร์บน PlayStation หรือว่าคนที่มีโค้ดพิเศษเนี่ยจะสามารถได้เล่นบน PlayStation ทั้ง PS4 ทั้ง PS5 ได้หมดทั้ง2เครื่องแล้วเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์อีกรอบหนึ่งในวันเสาร์นี้นะครับก็คือจะเป็นผมกับไอซ์ครับผมช่วงไหนยังไม่รู้นะเดี๋ยวบอกอีกทีเดี๋ยวบอกอีกทีนึงเดี๋ยวบอกก็รอดูกันได้นะครับเดี๋ยวไอซ์กับเน็กจะมาถ่ายทอดประสบการณ์สำหรับใครที่ไม่มี PlayStation แล้วอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็รอฟังดูวันเสาร์นี้เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแบบ first round เลยfirst round ครั้งแรกเลยดูที่ว่าจะแบบเล่นกันครั้งแรกโอเคตอนนี้เหลือเวลาเท่าไหร่20 นาที20 นาทีครับนี่เพิ่งผ่านมามีคนบอกว่าทำไมรู้สึกเวลาช้าจังพี่เน็กเพิ่มเสียงหน่อยเดี๋ยวผมเพิ่มให้ตอนนี้ซาวน์เน็กคือพุ่งไปที่ 160% ผมว่ามันดังปกตินะหรือว่าหูฟังของมันดังใน Discord อันนี้ผมเอาของผมเองขึ้นมาระดับนึงไม่หรอกเพราะว่าวอลลุ่มของตัวเครื่องผมเซตให้มันต่ำไว้เพราะว่าไม่งั้นเสียงไลน์มันจะกบเสียงเราไงแต่ทีเนี้ยไลน์มันคือมันไลน์เดียวกันหมดไงนึกออกปะผมก็ต้องมาปรับใน Discord เอา เล่นมันตีไม่เป็นเราเล่นเนื้อเรื่องเท่านั้นเฮ้ยมีทุกคนบอกขาดพี่ยินว่ะน้องฟ้างบอกขาดพี่ยินพี่ยินไปพักร้อนพี่ยินหนีไปมาลดิฟแฉกันเฮ้ยมีคนชงกระป๋องสีเขียวม่วงข้างหลังพี่โน้ตคืออะไรครับเดี๋ยวนี่ตั้งแต่ไลฟ์ที่แล้วนะผมเห็นใช่ไหมนี่มันช่วยกันทำหากินมากนะครับนี่คือสุดยอดเครื่องดื่มนะครับ Energy Drink นะครับ G-Beat นะเครื่องดื่มสำหรับเกมเมอร์เล่นแล้วก็จะได้มีแรงฟิตปังปึงปังก็ชงให้ขายก็ขายทันทีก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้นะครับ G-Beat สปอนเซอร์ของเราพี่กันไปไหนพี่กันก็อยู่บ้านนอนหลับพักผ่อนเป็นทีมงานหลังบ้านใช้คำนี้ดีกว่าเนาะบอกว่าพักผ่อนเหมือนเขาไม่ทำงานไงไอ้ขวดสีฟ้าหลังพี่เน็กคืออะไรก็ไม่เกี่ยวขวดสีฟ้าหลังพี่เน็กนี่ไม่ใช่สปอนเซอร์น้ำเน็กเล่น้ำกินผมเองน่าเสียดายที่ยินไม่อยู่จริงถ้าพูดถึง quality ก็ต้องให้คนนั้นใช่เพราะจริงๆก็พี่โน้ตนี่เล่นมาตอนModern Warfare 2นี่ไม่รู้เท่าไหร่แต่ยีนนี่กดไป 2,000 ใช่ไหม2,000 ชั่วโมงผมอยู่ประมาณ1,000 เดียวแค่นั้นแหละไม่สู้ยีนไม่ได้ยีนมันเล่นเป็นแบบสารเสพติดเกมมันติที่ผมเล่นเยอะที่สุดในชีวิตเนี่ยคือ Battlefield 3ซึ่ง Battlefield 3นั้นก็อยู่ที่แบบ 1,057 ชั่วโมงก็ยังไม่ถึง 2,000 ชั่วโมงคิดดูก็ไม่ถึง 2,000 ชั่วโมงคือไม่บียอนนะอย่างผมเนี่ยเอเปกลิเจนตอนนี้ผมรอไป 2,500 ชั่วโมงเฮ้ยโอ้โหนี่มาเหนือมีคนมาเหนือไม่อยู่ใกล้ๆกูเองผมเล่นแบบติดมากในก่อนมาไลฟ์ยังนั่งเล่นอยู่เลยบ้าไปแล้วทุกวันนี้ยังเล่น quality อยู่ไหมครับเล่นนะคือถ้าแบบวันไหนแบบเรียกว่าวันนี้ยังหัวร้อนไม่พอต้องเล่น quality ถ้าอย่างหัวร้อนต้องเล่น quality เพิ่มอุณหภูมิ
คือจริงๆมันไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเกิดว่าเล่นกับเพื่อนเนี่ยผมเบื่อ ใช่ไหม การที่แบบ พี่จริงๆมันไม่ใช่แค่เขา จริงไม่ ทุก จริง เกม เล่นกับเพื่อนนี่แหละ ไม่แบบของผมเนี่ยมันชอบแบบมันชอบพาเข้าไปแบบแบกคนอื่นแต่เวลาแบบเราตอนที่เรารวมตี้กันไปเนี่ยมันจะพาเฉลี่ยก็จะไปเจอแบบตี้โหดเจอตี้โหดเหมือนกันเจอตี้โหดเหมือนกันมันก็แบบก็โอเคอ่ะมันก็แบบแฟร์ๆอันนี้มันอารมณ์แบบว่าเอ้ยดูแบบพอเล่นได้ไปช่วยคนที่เขาเล่นไม่ค่อยได้หน่อยแล้วก็ไปเจอไอ้พวกที่มันรวมตี้มาเนี่ยมันเป็นยังไงวะหนักมากแต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบฝั่งหนึ่งก็แบบคล้ากันมาฝั่งเราก็คล้ากันมาเนี่ยมันก็โอเคอ่ะนี่ผมก็เป็นอีกเรื่องนึงที่อยากให้เขาแก้เหมือนกันในภาคระบบ matchmaking ก็รอดูนะครับ matchmaking น้องมาร์กอยู่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้างไม่รู้เหมือนกันเฟ้งฟางนะน้องมาร์ก ทีมงานโตเกียวเกมโชว์ผมแล้วตอนนี้ญี่ปุ่นเขาเวลาเท่าไหร่ก็เลยรออีกชั่วโมงนึงก็เที่ยงคืน40น่าจะนอนไปแล้วตอนมาร์กเด็กอนามัยครับอย่างที่ผมเห็นจริง Call of Duty Warzone Mobile เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วสแกน QR code ในไลฟ์นะครับเข้าไปลงทะเบียนได้มือถือผมกากเล่นไม่ได้Warzone Mobile นี่ผมสนใจอยู่นะช่วงนี้ผมสนใจเกมมือถือมากหลังจากที่ Apex Mobile มันทำออกมาดีมากรู้สึกว่ามันเป็นมาตรฐานใหม่ของเกมยิงบนมือถือเลยเดี๋ยวก็มี Battlefield ที่Battlefield Mobile เตรียมยังมีRainbow Six Mobile Valorant Mobile ทุกเกมลง Mobile หมดตอนนี้แต่ก็ผมก็จะเป็นประเภทเดียวกับนิกนะครับมือถือกาก เน้นไม่หรอกเน้นอีกอย่างนึงก็คือแบบว่าผมใช่ผมเน้นโทรเดียวไม่ได้เล่นเกมมือถืออยู่แล้วนั่นแหละเล่นแชร์เกมง่ายสนุกยังไงเฮ้ย15 นาทีนะครับจริงๆวันนี้ก็อย่างที่ข้อมูลหลุดมาก็คือเราน่าจะได้เห็นข้อมูล Modern Warfare 2แล้วก็ Warzone Mobile แล้วก็ Warzone 2.0 ที่เป็นเวอร์ชัน PC อันนี้ผมว่า3อันนี้หลักๆมาแน่ๆน่าจะได้เห็นกันคืนนี้แต่จริงๆผมลืมบอกว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนมันมีข่าวลือของภาคปีหน้าหลุดออกมาแล้วไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าว่าปี2024จะเป็นฉากหลังเป็นสงครามอิรักอันนี้ก็เป็นข่าวลือนะครับ Call of Duty ปีหน้า2024มันไม่ใช่ปีหน้าสิปีหน้า2023ใช่ปีเขาที่2024ใช่เพราะรู้สึกว่า Modern Warfare 2เนี่ยเขาจะสนับสนุนยาวไปเลยใช่ไหมครับตามมาก็คือเว้นปีหน้าเว้นให้ปีนึงให้ Modern Warfare 2อยู่ยาวๆไปจริงๆสำหรับตัวผมเองนะงานวันนี้พวกส่วนที่เป็น Modern Warfare 2เนี่ยผมคิดว่าผมคงไม่ตื่นเต้นไปมากกว่านี้แล้วแหละคือรอแล้วแหละรอแล้วเนี่ยไอจุดที่แบบว่าอยากรู้ก็คือไอตัว Warzone 2.0 มากกว่าอันนี้คือเราไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเท่าไหร่นะครับก็ไม่รู้ว่าการแบบอัปเดตแบบล้างไพ่ครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับจริงๆตอนที่มันออกมาใหม่ๆที่ผมเล่นเยอะมากนะกับทีมงานนะครับแก๊งเพื่อนยินนี่แหละจนกระทั่งตอนนั้นคือประสบปัญหาเจอจักรกลตอนนั้นนี่แบบคือแบบไม่เจอทุกเกมอะแบบเข้าไปปุ๊บเจอแฮกก็คือแบบตอแตเลยตอนนั้นกูไม่เล่นกันได้วะแต่หลังๆวันนี้เขาก็อัปเดตระบบแอนตี้ชีทเข้าไปมันชื่ออะไรนะริโคเช่ก็ผมว่ามันเป็นแอนตี้ชีทที่ดีมากๆนะคือแบบข่าวแต่ละอันที่ออกมาเนี่ยโอ้โหโคตรแสบเลย13 นาทีมันนานเลยวะเอาคือผมไม่ใช่สายแบบ Battle Royale เท่าไหร่เลยแบบเปิดก็เล่นแต่ Multiplayer Battle Royale นี่ต้องผมยิงเล่นทุกเกมอะไรเป็น Battle Royale ผมไปลองหมดเกมไปFortniteอะไรกันเล่นหมดอย่างเดียวที่ผมเล่นได้จริง Battle Royale คือ PUBG ผมเล่นไม่ไหวจริงตั้งแต่มาจับ Apex กลับไป PUBG คือไม่ได้เลยไอ้ฟีลการยิงมันแบบมันคนละเรื่องกันเลยใช่มันต่างกันเลยครับซิมูเลชั่นนิดนึงแต่แบบไอ้มัลติเพลเยอร์นี่พูดตรงไอ้ Modern Warfare ไอ้แต่ตอนเนี้ยตอนนี้มันผ่านมา2019 2020 3 ปีแล้วอ่ะเข้าไปตอนเนี้ยคือกดเซิร์ฟมัลติเพลเยอร์ก็ยังมีห้องเรื่อยๆคือแบบว่าหนาตาหนาแน่นเป็นภาพที่คนชอบมากๆในขณะที่อย่างแบบออฟโควอลอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
เอาจริงมันก็ไม่แย่เลยนะไม่ Back of Cold War เนี่ยแต่เห็นได้ชัดว่าความนิยมเนี่ยมันไม่เท่า ก็สู้ Modern Modern Warfare ไม่ได้สู้ Modern Warfare ไม่ได้แล้วนี่ก็ค่อนข้างคาดหวังว่าจะได้อยู่กับภาคนี้ต่อไปรอดูมันมีข่าวลืออีกอย่างคือ Modern Warfare 3 Remaster กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาอันนี้ก็เห็นหลุดมาเมื่อจริงๆไอ้ภาคในข่าวลืมหลุดมานานมากแต่ก็ไม่จริงสักทีไม่รู้ว่ารอบนี้จะจริงหรือเปล่าผมว่าถ้ามีประกาศก็คืนนี้ก็มีลุ้นนะ Modern Warfare 3 Remaster เนี่ยอาจจะเปิดตัวคืนนี้ก็ได้นะก็เป็นได้จริงมันก็เหลืออยู่ภาคเดียวถ้ามันทำก็ไม่แปลกอยู่แล้วใช่แต่บรรยากาศนี้เป็นควอลิตี้ภาคแรกที่ผมไม่ได้ซื้อจนถึงวันนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะต้องเล่นหรอพี่พี่เราคนเล่นคนเดียวคือกวินใช่ไหมกวินนี่เล่นแบบหนักมากผมยังไม่ได้เล่นเลยบรรยากาศก็เลยแบบไม่รู้ว่าแบบอะไรยังไงคือจริงผมก็ไม่ได้ซื้อบุ้งกี่เอาโค้ดมาให้ ได้ฟรีมาครับเลยเป็นภาคที่แบบโอ้มึงทำไมปืน World War II แม่งชนะปืน Modern Warfare ไม่มีเหตุผลไงแล้วล่าสุดนี้แบบมีปืนเลเซอร์แล้วด้วยนะมันปืนเลเซอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแต่ปืน World War II มึงใส่เพิร์กได้2 อันน่ะมึงใส่ attachment ได้8 อันน่ะในขณะที่ Modern Warfare กูแบบโดนบังคับอยู่แค่5 อันน่ะอะไรของมึงอ่ะชนชั้นมีอยู่จริงเพื่อที่เราจะได้ขายเพื่อที่เราจะได้ขายมาตบคนใน Warzone เพื่อที่จะแต่งรถเอามาตบคนใน Warzone ไม่ต้องถามหาเหตุผลเลยเฮ้ย Infinite Warfare เป็นภาคที่ผมชอบนะผมชอบนะผมไม่ชอบเรื่องไหนชอบแต่ว่ามัลติเพลเยอร์สำหรับผมคือสำหรับผมนี่คือแบบย่อยยับเลยไอ้พวกภาคใช่ซิงเกิลเพลเยอร์เนี่ยมันโอเคแต่มัลติเพลเยอร์ผมเกลียดที่สุดใช่คือผมเกลียดที่สุดเลยมัลติเพลเยอร์ช่องเกมเมอร์อินไซต์เข้ามาทักทายเราครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทำไมเกมเมอร์อินไซต์ไม่ไลฟ์บ้างครับหรือเขาไลฟ์อยู่หรือเขาไลฟ์อยู่เขาแวะมาคุยเฉยแต่จริงๆในภาคหลักๆเนี่ยในความเป็น Battle Royale ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเล่น Warzone ใช่ป่ะแต่ว่าผมประทับใจไอ้ Black Out ของ Black Ops 4 มากกว่าอันนั้นผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นผมรู้สึกว่า Apex Legends มันไปเอาไอ้ Black Ops 4 มาต่อยอดคือการ play movement ระบบการเล่นเหมือนกันแบบมากๆใครไม่รู้ใครเคยเล่นบ้างนะ Black Ops เนี่ยBlack Out พี่เคย Black Out แต่ตอนนั้นมันก็ไม่ฮิตเท่าไหร่ไม่ฮิตใช่ครับไม่ฮิตมันไม่ฮิตเท่าไหร่มันมีแฟนเบสพอตัวแต่ก็แบบรู้สึกว่า4นี่ภาค2018ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดจำไม่ได้2018คือช่วง2017 2018เป็นช่วงที่ Battle Royale มันกำลังดังก็แบบมี PUBG มี Fortnite แล้วเกมเพลย์มันแบบเอื่อยช้าๆทั้งคู่ Fortnite ตอนนั้นยังไม่เร็วเท่าตอนนี้แล้ว Black Ops 4ที่มี Black Out มาถึงโอ้โหวิ่งยิงกันไปแบบซูเปอร์ฮิวแมนยอดมนุษย์มันก็เลยแบบเป็นรสชาติที่แบบสนุกมากฮะแล้วมีซอมบี้ด้วยแบบวิ่งยิงอยู่ผมว่าไอ้นี่แหละเกมแบบมีซอมบี้อะไรตบระหว่างยิงคนอยู่โดนซอมบี้ตบหลังผมโดนมาแล้วมันจะเป็นโซนที่แบบว่ามันจะรูทมันจะดีแต่มันมีซอมบี้พวกคนนะใช่เสียดายคือถ้ามันหั่นไอ้แบ็คเอาท์มาเปิดฟรีทูเพย์แต่แรกนะผมว่ามันน่าจะดังมาจนทุกวันนี้ได้นะอันนั้นมันดันยัดมาในมัลติเพลเยอร์เลยใช่มันต้องซื้อเกมต้องซื้อเกมตอนนี้เท่าไหร่ละอีก9 นาทีครับผมจะได้เห็นกันแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปห้องน้ำทีนึงเตรียมตัวไลฟ์แค่ Call of Duty เกมเดียวแล้วครับไลฟ์แต่ Call of Duty เกมเดียวไลฟ์แต่ Call of Duty นี่แหละใกล้แล้วครับอดใจรอกัน8 นาทีนิดที่เรารอคอยกันมาอย่างยาวนานแบ็คเอาท์ไปอยู่ในโมบายผมรู้สึกว่าการเล่นบนโมบายมันไม่ได้ฟีลแบบแบ็คเอาท์บน PC โดนแซวคนจริงไม่เก็บโต๊ะถ้าเป็นคนอื่นนี่เขาอาจจะแบบมีการเคลียร์หน่อยนะเฮ้ยเดี๋ยวไลฟ์ไว้เอ็กบอกโต๊ะยังไงก็อย่างนั้นไม่ตั้งภาพจัดโต๊ะเข้าไปเจ้าเวเนต้า
Call of Duty มันแบ่งทำกันทีมละภาคใช่ไหมพี่โน้ตทีมละภาคใช่ครับ3ที ที ละ ม ภาค ว คน รับ ไป เห็นคุณปลื้มถามคือ Modern Warfare ก็ทีมหนึ่ง Black Ops ก็ทีมหนึ่ง Vanguard ก็อีกทีมหนึ่งมันจะวนกันไปอยู่อย่าง ถู นี้ กต้องวนไป ซึ่งปีนี้ก็กลับมาที่ Infinity Ward ใช่ ที่ แล้ว ทำ Modern Warfare อะไรเมื่อกี้คุยถึงไหนกัน คุยเรื่อง คุยเรื่องโต๊ะ คุยเรื่อง โต๊ะพี่ ฮะ ว่าคนจริงไม่เก็บโต๊ะ อ๋อ อย่าไปสนใจ เออเก็บตอนนี้ก็มีความหมายแล้ว อยากดูกล่อง Assassin's Creed ข้างหลังพี่โน้ตครับพูดถึงทีมพัฒนาเห็นเขาบอกว่าภาคนี้เนี่ยมันจะเป็นภาคที่ Activision เขาขนเอาแบบทุกทีมมาช่วยกันทำภาคเนี้ยแบบลงทุนที่สุดแล้ว Modern Warfare 2อ่ะ 7 นาที 7 นาทีครับผม คือแบบมันมีคือไม่มันตั้งแต่ภาคที่แล้วจริงๆมันก็หลายทีมอะรวมกันมันมีน้องชายนู่นอะไร ใช่มีทีมซัพพอร์ตอยู่แล้ว หมดเย ครับ ใช่ใช่ ภาคนี้ก็ใช้ทีมงานเยอะ คือภาคนี้มันแบบมันเพิ่มมาอีกประมาณ 3-4 สตูดิโออะโดยที่ยังมีสตูดิโอเดิมอยู่แล้วอะ ภาคนี้น่าจะใช้เยอะที่สุดละ อืม เปิดเข้าไปดูหน้าจอในหน้าเพจในเว็บไงอะไรนะแบบรวมสตูดิโอที่พัฒนา Modern Warfare แบบโอ้โหนี่มันกี่ทีมไม่ได้ เป็นรืดหลัง Modern Warfare 2จะไม่มีภาคต่อแบบต่อปีต้องบอกว่าปีหน้าไม่มีใช่ไหมปีหน้าเนี่ยไม่มี ยังไม่รู้เรายังไม่รู้นะครับแต่ว่า ยังไม่รู้ครับเพราะว่าคือเรียกได้ว่าเป็นเมสเสจแล้วกันเป็นทิศทางนะครับที่ทาง Activision เคยบอกเอาไว้ว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยตัวเกม Call of Duty มันไม่จำเป็นต้องวางจำหน่ายทุกปีต่อไปแล้วนะครับใช่มันควรจะไปกันไม่นานแล้ว ก็รอดูกันแต่จริงๆในเหมือนในข่าวเขาบอกว่าต่อไปอารมณ์จะแบบว่าเฮ้ยเขาอยากออกตอนไหนเขาก็ออกอ่ะใช่ปรากฏแบบเฮ้ยภาคมือถือมาอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเฮ้ยต่อไปนี้เราไม่ต้องออกทุกปีก็เดือนขอทุกเดือน มันมี Call of Duty ทุก6 เดือนแทนไม่ใช่ทุกปีต่อไปอยากออกใช่ผมเข้าใจเมสเสจเขาว่าเขาแบบอยากจะออกก็ออกอ่ะต่อไปเนี้ยแบบไม่จำเป็นต้องรอ1 ปีแล้วไม่แน่แบบอีก6 เดือนอาจจะมีภาคใหม่ตามออกมาใครจะไปรู้ไม่หรอกคือที่ทางตลาดเกมในอนาคตนะครับมันก็คือทุกค่ายแหละนะครับมีความรู้สึกมีความคาดหวังว่าออกโปรดักต์ไปแล้วอ่ะอยากจะซัพพอร์ตมันให้นานๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่าต้นทุนการพัฒนามันเยอะที่สุดเนาะพอพัฒนาคอนเทนต์เสริมเนี่ยมันก็ใช้เงินน้อยกว่าจริงไหมดู Assassin's Creed นะฮะแบบภาคล่าสุดวาฮาร่ากูจะซัพพอร์ตมันอยู่นี่แหละนะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันหาเงินได้เรื่อยๆนะฮะ Activision ก็คิดเหมือนกันนะครับแบบทำไมเราต้องเสียเงินสร้าง Call of Duty ทุกปีนะครับถ้าเราสามารถแบบว่าขยายเวลาที่คนเล่นต่อไปได้เรื่อยๆก็จะเป็นอย่างนั้นผมว่าก็ดีนะคือมันจะได้มีสักภาคที่แบบเป็นมาสเตอร์พีซของช่วงนั้นไปเลยของยุคนั้นไปเลยจริงๆมันก็มีมาแล้วมันก็คือ Emerald Warfare 2019ที่แบบเขาคงแบบเพิ่งจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยแทนที่เราจะแบบพยายามเอาแอสเซทไปปั๊มภาคอื่นเนี่ยในเมื่อเรามีมาสเตอร์พีซของเราอยู่แล้วเนี่ยเราก็สานต่อให้มันแบบดึงคนเล่นอะไรไปเรื่อยทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้จะดีกว่าซึ่งพี่ก็คิดอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วแต่ละทีที่มันออกก็คือแบบโอ้เอาละครับอีก4 นาที4 นาทีใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้นะครับ Channel Game ของเราเนี่ยมีระบบ Membership เดี๋ยวให้เน็กขายซ้ำอีกทีนึงให้พี่โน้ตขายได้ไหมได้ผมขายทุกไลฟ์นะครับผมขายทุกไลฟ์ครับตอนนี้นะครับChannel Game ของเรานะครับก็มีระบบ Membership นะเรามี3 ระดับนะครับคุณอยากเป็นคนสำคัญมากนะครับก็ไปร่วมซัพพอร์ตกันได้นะครับเม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนจ่ายไปนะครับก็ไม่ใช่ไปไหนนะฮะก็วนกลับมาสู่กระเป๋าตังค์ผมกับนิกกำลังจะชมพี่เล่นเองแล้วนั่นเองต่อไปก็เป็นกำลังใจนะครับให้พวกผมมีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับแค่นั้นเองนะครับใครไม่สมัครก็ไม่เป็นไรนะอันนี้เน้นย้ำตลอดนะครับแค่ติดตามนะครับคอยดูนะครับแล้วก็คอยเป็นกำลังใจนะครับก็สุดยอดแล้วเพียงแต่ว่าถ้าจ่ายตังค์อ่ะมันแบบมันมีแรงใจเยอะกว่าไงมันเป็นธรรมชาติของโลกไงบอกกันตรงตามนั้นครับผมตอนนี้คนดู
500 คนนะครับขอบคุณมากทั้งหมดแล้วก็ฝั่งช่องหลักตอนนี้โอ้โห200,000 คนผมเชื่อว่าภาคนี้เขาไฮกันจริงไฮกันมากๆไฮถึงกับเรามานั่งดูกันวันนี้ ใช่ ปกติจะไม่ขนาดนี้ใช่2 นาทีโอ้ย ได้แล้ว2 นาทีครึ่งนี่ยังงงมากนะเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะที่เน็กปากชวนนะครับบอกว่าพี่โน้ตคืนนี้มาไลฟ์กันมานั่งดูผมก็งงนะฮะอ๋อเหรอได้ไลฟ์ก็ไลฟ์คือด้วยความที่แบบรู้สึกว่าภาคนี้มันเป็นอะไรที่มันอย่างที่บอกอะ Moral Fair 2 ตัวออริจินอลมันเป็นอะไรที่แบบ masterpiece สุดๆอะพูดตรงๆแบบภาคที่ตามมาหลายภาคนี้ก็ยังสู้ไม่ได้ก็ยังสู้ไม่ได้ใช่จนกระทั่งแบบ Moral Fair 2019ที่รู้สึกได้ว่าฟีลนั้นแต่ก็ยังไม่ถือว่าแบบเท่าอ่ะโดยคุณภาพคอนเทนต์โดยคุณภาพของอะไรหลายแหล่แล้วนี้มันกล้าใช้ชื่อเดียวกันไง Modern Warfare 2เอามันก็เยอะๆดิก็มันต่อใช่ไหมที่แล้วโธ่มันก็เกิดใช้เป็นชื่ออื่นนะไม่ได้ Call of Duty มันปูมาตั้งแต่แรกแล้วจริงอะไรอย่างเงี้ยมันจะกล้าใช้ชื่อเดิมว่าModern Warfare นาทีครึ่งครับนาทีครึ่งเอาละครับตอนนี้เราตื่นเต้นมากอยากเห็นเหมือนกันปกติอะผมบอกเลยผมไม่ใช่แฟน Call of Duty ขนาดนั้นนะแต่ว่าภาคเนี้ยปีนี้แบบมันกระแสมันจริงจังเลยวะขอโดดขึ้นไฮเทรนด้วยขอแจมด้วยเดี๋ยวสลับไปสู่เอาเพลงมาก่อนไปเขาดาวพร้อมๆกัน1 นาทีครับ1 นาทีใช่เห็นไหมทุกคนบอกเหมือนผมหมดว่าไม่ใช่แฟนแต่ว่าภาคนี้เหมือนแบบทนรับกระแสไม่ไหว ขนาดนั้นเลยอะผมว่ามันเป็นการตลาดที่ดีนะแบบทำให้คนที่ไม่เคยสนใจมาสนใจได้เพราะว่าแบบมันไฮกันมากมันแชร์กันเยอะมากพูดถึงก็น่ามีคอนเทนต์พูดถึงแบบตัว Modern Warfare 2 Original ว่ามันเจ๋งยังไงเผื่อใครแบบเกิดไม่ทันModern Warfare 2นี่ก็เป็นภาคที่ผมได้เล่นกันนะช่วงนั้นมันไม่ใช่แค่แบบเนื้อเรื่องไงมันทั้งมัลติเพลเยอร์ทั้งตัว Spec Ops ของมันคือทุกอย่างดีหมดแล้วปีนี้ผมไม่เคยเล่นจริงมันปีนี้แบบเวลาคนพูดถึงเกมมันเยอะคนพูดถึงแต่ Elden Ring กับ God of War เดี๋ยวเราดูว่า Modern Warfare นะครับจะเป็นว่าที่อีก1 ตำแหน่งหรือเปล่านะเขาก็มีสิทธิ์เข้าชิงเหมือนกันนะเอาละครับ5 วิมาเลยดูกันเลย2 1ไป We're a team. All of us. Let's go get them. โดน2-0 Listen up. These guys on the ground. They are your brothers now. Yes, sir. คนในงานเขาใส่กันก่อนแล้วนะ and welcome to Call of Duty Next. มันดูยิ่งใหญ่มากเลยนะทีนี้ the general manager of Call of Duty, and I am thrilled to help kick off a truly significant moment, not only for the highly anticipated upcoming release of Modern Warfare 2, but a very significant moment for the future of the entire Call of Duty franchise. You see, over the last several years, we've experienced explosive and dynamic growth, and we've learned a ton along the way. And those learnings have fueled our ambition to deliver a wholly new, elevated player experience. One focused, of course, on delivering more fun and innovation, but also state-of-the-art tech advancements built to support a more connected Call of Duty community than ever before. So just know that what we shared today across Modern Warfare 2, our brand new Warzone 2.0 experience coming later this fall, and our designs to bring Warzone to mobile for players on the go are all certainly big news, but it's just the first chapter of a very bold, long-term vision that we carry to take Call of Duty to even higher heights in the years to come.
Ultimately, though, we know that you, our players and fans around the world, will be the judge of all that. And it's why we are thrilled to be doing this on the eve of our Modern Warfare 2 beta and to be here live in person with more than 200 of the biggest streamers and creators in all of gaming. They will finally get their hands on the true star of the show, the gameplay itself. So let's get right into it. It is my esteemed pleasure to introduce alongside me Patrick Kelly, co-studio head of Infinity Ward and the executive creative director of Call of Duty. Thank you, Johanna. It's so exciting to be here with all of you. It's been such a journey to get to this place. You know, on the franchise, I always get asked by people, or regularly get asked by people, what are the areas you focused on improving, or what are the areas you innovated on? We worked on improving and innovating on every area of the game. It always comes back to gameplay. Gameplay is king. But I could go on and on. Things like third person. Things like when we in the space of Battle Royale. We've got an all-new mode in DMZ that has large player counts along with massive player counts of AI. And it goes on and on and on. We've got mobile connected with progression and everything else across all the games. It just goes on and on. But you know what? It all ที่มันเป็นแบบมัลติเพลเยอร์32เวอร์ชัน32เนี่ย Everything we do is in the service of fun. Whether you're a hardcore player or a casual player, whether you are somebody who likes to play with your friends or you like to play alone, wherever you play,ไม่ค่อยเหมาะกับ quality however you play, whether you're a camper or a slayer, we've tried to think about fun for you. And hopefully today you're going to see that and play that, and fun is what you come away with. Absolutely. You know, fun is definitely what we're going to be heavily focused on. And I'm particularly excited about some of the social features that are coming as part of this launch. Things like proximity chat and new gulag twists. There's definitely going to be instances where players will interact not only with their own squads, but may even have to work together with other players in unexpected and pretty fresh ways. We've already seen some hilarious interactions, in fact, during play sessions. And I can't wait to see how these new ways to connect evolve over time. Now, Pat, what can you tell us about weapons? Oh, wow. So we've completely innovated in the area of connecting you, the player, to your instance in the game, making you feel more in the game. And I guess you can think about it as starting out with the camera. The camera represents your eyes, right? So connecting the camera to your body, we've done that with some inverse kinematics and some physics and other things like that. We've connected then the body to the hands on the gun. Again, with some sophisticated inverse kinematics. We've connected the gun with the actual bullets coming out of it. So now, wherever that gun is pointed, however it's pointed, the bullets are coming out of it exactly from the barrel. There's no disconnect there. And that's before I even get into what we've done with the new gunsmithing and how you build your weapons and the platforms, etc. But look, you're going to play it, and I hope you love it like we do. All right. Well, we've taken up enough time, but before they kick us off the stage, can we tell them about raids? Yes, thank you. So with the beginning of Modern Warfare 2, and then shortly after that, Warzone 2.0, and then very shortly after that, for the first time ever, we're going to release a raid in Call of Duty. It's a very different kind of gameplay. It's very intense. We think it's very fun. And we're super excited about it. And by the way, there's one other thing I want to talk about for all of you hardcore players out there. I heard so many of you talk about what play challenges can you give us beyond just winning, which anyway, I won't go off on that, but we've got a whole series of quests and gameplay challenges that occur when you actually win in Warzone or you hit different milestones that you'll have an opportunity to do. And believe me when I say everyone in the match will know when you're on them and if you prevail at them. So look forward to that. Big things ahead. And now, before we kick it over to Miles and team to carry the day, we are extremely excited to give you the world premiere of the Modern Warfare 2 multiplayer trailer. Thanks again and enjoy the show. We got intel reports of Hassan and the cartel forming terrorist cells all over the globe. We've never seen activity on this scale before. They have an army.
each other. เพลงนี้แหละ ทำไม มันมืด อ้าว เดี๋ยว อันนี้ ทำไมมันมืดวะ เดี๋ยว มาจากเขา เดี๋ยว เอาว่าซิกโก้ ก ดั ลับ ก มาแล้วไม่ได้เป็นที่เรานะเป็นที่เขา แม่งบอกว่าซิกโก้ดัก ไอคนคุมเนี่ยเหงื่อตกอะ หรือว่าคนดู300,000 กว่าโอ้โหเกมเพลย์ You're gonna be okay. นี่มันมีแบบฮอตเตดเดคิวใช่ไหมสารพัด สารพัดแก๊สเอามีวอลอย่างเงี้ย เกาะค้างไว้เท่นะคือจากนี้ไปแบบเหมือนแบบเป็นอีกหนึ่ง cover อะเกาะขอบไว้แล้วรอคนเพลินผ่าน AC เจอแอมารินซะ Get ready, team. We have never seen a war zone like this. They're behind us. Stop, stick out. Enemy โอ้โหในเกมจริงเราไม่น่าทำแบบนี้ได้หรอ มันทำได้นะ ได้ ใช่ภาคนี้มันเหมือนมันมีระบบวอลออกมาจากเวฮิคอลอะ เพราะลอยน้ำได้ proximity mine กันสวิตช์2.0 อ๋อ third person มันท่อนโบดมาจริงๆครับผม มาจริง ไม่ใช่ vehicle third person จริงๆเลย มันท่อนจริงๆเลย I'm on my way. มีฟาร่า ใช่ โอ้ สาระ now and get early นี่ access to the open ตัวอย่าง beta. แรก อันนี้คือแก้มือวะเพราะว่าตอนแรก แก้ตัวให้ดูอีกรอบ แล้วดำไปมันให้ดูอีกรอบ เอาว่าซิโก้ดักไป cells all over the globe. เมื่อกี้มันดำไปช่วงตอนเกาะ We've never seen activity on this scale. จังหวะที่พีคขึ้นมามันมืด They have an army. อันนี้ถือว่าแก้สถานการณ์ได้ดีมาก มีแบบใต้น้ำอันนี้เขาชูระบบแบบมี โอ้ โอ้ชักปืนพกโอ้ดีแล้วที่มันโชว์ให้เห็น แล้วก็กลับมาตอนนี้คือแบบควิกpistol ปืนพิสโตลปืนหลักยังไม่ต้องเก็บลงไปสุดคว้าปืนพกขึ้นมายิงเลย โอ้โห ต้องมีไอ้มีดไม่มีไม่ได้ ไม่ได้ต้องขนาดตัววอตทูไม่มีก็ได้แต่ชอบที่มันวอลเกาะติดขอบไว้ ล้อขอบไว้ เนี่ยอันเนี้ยโคตรชอบเลย ผมชอบฉากนี้มากเลยเหมือนในหนังแอคชั่นตะเรื่องเลยตรงสู้บนรถเยอะแบบนี้ซิคาริโออันนั้นดีฝั่งยังไม่ทันได้เถียงทำ ได้ล้วงคารถ อันนี้เหมือนมีแบบมุมของไอ้คนบังคับตอนโดนยิงร่วงๆปะ ผมเดาว่ามันตัดจาก คือถ้ามีมันก็ลงทุนมากผมเดาว่าตัดจากซิงเกิลเพลย์ลำเนี่ยวอล เด็ดอัลเตอร์ไซด์วิงนี่ใช้ทั้งในเทเลอร์เกมทั้งในเทเลอร์หนังซีโฟ แต่ชอบที่ proximity mine ปกติมันต้องวางพื้นอันนี้อยู่ในน้ำใช่โอ้โหเท่ว่ะบัตตันโหมดของจริงตัดเป็นเทเลอร์ซิงเกิลเพลเยอร์นะจริงเท่ไปหมด Early access to the open เล่นจริงคือวิ่งเก็กโอเวอร์แล้วยิงกันอยู่แค่นั้น
And there we go, Call of Duty fans. The trailer so nice. We ran it twice. It is all there. Everything that makes this so special. We are incredibly excited to be here today. And after that, quite frankly, how can you not be? My name is Miles Ross, and I am so excited to truly be here with a few of the members of the Infinity Ward team who are bringing Modern Warfare 2 to life. Guys, we have 200 of our friends behind us who are going to be playing and streaming shortly. But before that, we also have Stephanie Snowden, Director of Communications for Infinity Ward, as well as Joe Seeker over the on-air, Jeff Smith, Multiplayer Design Directors here at Infinity Ward. Guys, first off, how are things evolving from Modern Warfare 2019? I mean, let's start high level because there's a lot to get through today, guys. You saw that trailer. Let's go with the philosophy, Steph. Let's stay high level. What went into the creation of the game? You said it precisely. There is so much. This game has just so much content. It's got something for everyone, and it's really been the result of 3 years of hard work at IW and our partners across all of the Activision studios. And so much of that work started with you guys at home, the community, the fans, our creators here, and that conversation and feedback from 2019 is really been a core piece of what Modern Warfare 2 is. And it's a dialogue that we hope to, continue, especially here today. We've got so much in store with this experience. And people like Jeff and Joe here, who I am honored to work with, and their experience on this franchise, we're in good hands. Indeed. Okay, so Jeff, I don't know where to start anymore. Let's set up what Modern Warfare 2 multiplayer is all about, and let's stay high level for now, because there's a lot of details, friends, juicy details. Sure. I mean, when you come into making a sequel, it can be kind of tricky. What do you keep from the previous game? What do you get rid of? And where can you add new things in and not mess up this kind of nicely balanced ecosystem that we had? And so we came up with a few methods, one of them being player behaviors. And I say behaviors and not play styles. I think a lot of people will say play styles, but that can kind of change during a match. But behaviors are more ingrained in how players play. And we just put them into 3 big groups. We call them rushers, which are just aggressive players. They just want to find the action and go. And then we have sentinels, and these are defensive players. They want to just kind of hold down a building, maybe keep a little overwatch. And then we have stalkers, which are reactive, and they kind of hang back and try to read the field and read where spawns are. And really, we just kind of use these as filters to keep us honest with the content that we're making. So that we're making enough toys and equipment for players to be successful playing our game. Sounds like a lot of fun. Stephanie, what are some of the new features coming to multiplayer? Some of the new stuff that you're most excited to talk about? ตั้งรับ Sentinel แคมป์ features to dive into with this game, but we really pushed forward Sentinel aspects of what makes a Call of Duty game with Modern Warfare 2, and it's been really amazing for me to go through this past year and see these innovations coming to life, to hear Jeff jump into, breaking down the 1v1. And personally for me, water. Our water, games, we love water. It's really hard to make in games. ผมสัมผัสได้เลยว่างานมันจะยาวมากดูจาก Some of the things we're able to do with vehicles. ดูจากฟอร์แมตของมันแล้ว level of immersion is really going to speak to fans. มันน่าจะเป็นปีแรกเลยไหมที่ Call of Duty มันจัดเล่นใหญ่ขนาดนี้ในการเปิดตัวภาคใหม่ Aquatic combat. Steph loves to swim. Joe, ไม่ออกว่ามีภาคไหนที่เคยทำแบบนี้ ผมว่ามันน่าจะภาคนี้ภาคแรกเลยปะ Yeah, I mean, last game we really wanted to add water, and we knew we didn't have time, right? So in Verdansk we froze the rivers and we made the outskirts just to kill trigger. บอกว่าจริงๆแล้วอยากให้แบบว่ามีระบบการเคลื่อนที่นะครับในน้ำมาตั้งแต่ภาคที่แล้วแต่ว่าไม่มีเวลาในการพัฒนาภาคนี้มีเวลาแล้วก็เลยจัดเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระสุนนะครับโมเดลเรื่องของเรียกอะไรดีระบบนะครับของกระสุนดาเมจน้อยลงเวลาถูกยิงใต้น้ำอะไรพวกนี้นะครับมีหมด As you get deeper, it gets murkier. Like the farther you are from something, you can't see it, and so it's been super fun for us to dig into water and really flex on what water could be in Call of Duty. And you saw the boats and the mine that floats, and every piece of equipment, has been filtered. Like, how does it work through water? Like, we had to look at everything in the game and say, how does it work in water? What's the best version? Our vehicles will just slowly submerge. Really would instead of blinking out. Everything. A lot of details. The behaviors are awesome.
Oh my God! Well, I can't quite wait to literally dip my toes into those waters. But guys, let's not forget about the ground and the air. Like, what else is going to be coming to the movement system, Joe? What do we got? Well, last game we did mount, and we had slide, and even though we're a military shooter, fluid movement is super important to us. So this game, as you saw in the trailer, you can see here in the video, we have a new ledge hang mechanic, and that's essentially a high mantle. But instead of doing a high mantle and throwing yourself up over into combat, you can now peek. If you have a pistol, you can pull that pistol out and use that. We also added a dive. Last game we had the slide that kept your gun up, but we really wanted players to have an option where if they're getting shot at, they don't know where they're getting shot at, they can get down, get out of fire. But the other really cool thing is the dive is just high enough to let you get through a window. And so if you throw a grenade up into a building's second story, often you'll see players, like rats leaving a ship, diving out through the windows. And it's just another option for players in combat. Yeah, and all of these dynamic movements mean you can interact with vehicles specifically in a very cool way. I'm going to save some of that gas for when we get to Warzone 2.0, but it's really exciting. All right, vehicle details to come. But now, guys, let's talk about equipment. Obviously, Call of Duty, crazy sandbox, a lot of cool toys to play with. การแมนเทอร์อะไรอยู่บน vehicle that we can throw at each other and equip and use in all sorts in the next game. I mean, you saw some cool stuff in the trailer. You saw the drill charge. You saw the shock stick. One of the other cool ones you saw is the inflatable decoy. And this is a mine that you can throw out, and it basically sits there. And if a player gets close to it, it auto deploys and basically inflates like a car airbag. And it faces the person that triggered it, and so it's a great distraction technique. You can also fire it off with a clacker if you want to control when it goes off. You can throw it in water, and here you just saw the DDoS. We added all this equipment into this game, and the DDoS is our kind of answer of like, hey, I'm going to breach this building. I want to go clean the house, but I don't want to deal with all the shit inside. So I'm going to hit the DDoS. Boom! It's going to shut down everything. And I can move in, and clear that room. You saw the heartbeat sensor is back. It's got a new look. But it also has a battery as a balancing mechanic, so you can't use it indefinitely in Warzone. And there's so much. This is the TAC cam too, which you guys just saw, which to me is a personal favorite. You can put out a lot of them, and even you can patch into your teammates, so you can. It gets a little crazy. Yeah, kind of like a sticky GoPro, but will actually mark your enemies for your team. It's. I expect to see a lot of fun. There's so many toys and new tools that we just want players to get in and play with. I think there's something like 13 field upgrades, between Warzone and Quarantine, and it's pretty awesome. Oh my God! Until they all get DDoS. All this talk about equipment, it reminds me, I mean, that's one element to look at now, but we've also got Gunsmith, brand new Gunsmith. Guys, what can you tell me about it, and how will it change the way that we level our weapons and manage them? I mean, what's going on there? Yeah, so the new Gunsmith allows players to build out their weapons more smoothly than ever before. We put out some videos yesterday for the Intel drop. I hope people dig into those if you want a better look at Gunsmith 2.0. But we're really looking at unprecedented opportunities for weapon customization. And the new weapon platforming will actually allow players to unlock universal attachments through cross progression. So we saw a lot of really positive feedback from the community yesterday. This is sort of intended to, decrease the grind. You're no longer unlocking every single attachment for every single weapon. There will be some shared attachments through progression. And I'm really excited to see the streamers and the content creators jump into this today. I know we all love the gun bench from 2019, so it's exciting. This does sound amazing. So we've been hearing a little bit about weapon platforms and shared attachments. This is very, very cool stuff. Can you dive into those details, though, Joe? I mean, what can we expect? Yeah, I can add a little bit of what Stephanie said. We had this vision last game with Gunsmith, and we were like, okay, what if you could take an assault rifle and you could make it an SMG? And that was our driving kind of like motivator for that system. And we kind of hit that. You could take it functionally through attachments, but the weapon name wouldn't change, and we couldn't change the receiver. And really, that's the key thing this game is you can go into Gunsmith, you can set up an AK-47 assault rifle with a thermal optic, with a suppressor, with a grip. And then you can say, you know what, I want to change up the playstyle of this gun. You can swap out the receiver to the AK-74U, make it an SMG, but you can keep that optic, that suppressor, that grip, they all come with. And to what Stephanie said, we have shared attachments within these platforms. We have branching progression. You unlock those guns by playing with other guns. And then we have shared attachments across all guns. And it's all to hit this vision of I'm building up an arsenal of weapons and an arsenal of attachments. I'm sitting down to my gun bench, and I'm going to make the perfect weapon for me. I think
maybe the simplest way to think about it is as a gum tree, and each time you hit a branch, that's a receiver, and they grow out. ใช่ แต่ว่ามันได้แค่ we attachment wanted รอ to บ ground that in ๆผมก็เค reality. ยลองทำให้ Functionally, ดู a ในรีวิว receiver, ด้วยซ้ำไป is based in เอา that มา changing ถอดให้ weapon มันกลาย type, เป็น and I think it เป็น AK provides สั้น a เลย really ครับ seamless experience แต่ for มันไม่ players เคย looking เปลี่ to ยน build out ไม่เคย the เปลี่ยน perfect weapon receiver ได้ for a multitude of play styles. So you're going to be คือ able มัน to เป็นอะไร jump ที่เขา into that platform ตั้งใจจะให้ and ทำแบบนั้น customize แต่ however you แต่ภาค want แรก for situational combat. And you're actually going to see the FJX Cinder weapon vault in action today, which is the entirely unlocked Platform 1, the M4, the Mic 4. And the weapon มี vault การขายของเล็กน้อย maintains its aesthetic properties across all corresponding กดซื้อมา attachments. So we've heard you 70 talk เหรียญ about ยัง the จะบอกให้ Franken จ่าย print. เพิ่มอีก This 30 is our answer. เพื่อ It's Wall Edition extremely rare. เอา This is a แค่นี้ก็ huge, พอ project for ตอนนี้ our 2,000 teams กว่า in finding these, butแค่นี้ it ก็ is the 2,600 แล้ว ultimate weapon blueprint. And even better, you can unlock the entire Cinder เออ weapon แต่ vault บอกไว้ก่อน with ใครอ the ยากจะ vault ซื้อบนคอม edition ไม่ได้ of มีบน Modern เกม Warfare นี้ไม่ได้ 2. มีบน Battle.net เดียว Available แต่ in วัน beta. นี้มี Available in the beta, so we can rock with that thing all weekend long. Steam Okay, so ถูก Gunsmithถูกกว่า looks 300 ด้วย incredible. สตรีมถูกกว่า Okay, I'm excited. I cannot wait to get into this one soon. Our streamers are going to get into this one soon as สตรีม well. นี่ราคา But ฟิก first, guys, we need to hear about maps and ซื้อ modes. บน Battle.net นี่ Tools to play with, equipment, ราคา weapons, ตาม maps and modes, though. Let's get ค่า into เงิน this one. Let's get into the design team, the philosophy, I suppose, behind building out maps. I suppose, Jeff, this is for you. Yeah, right from the start, we knew we wanted to build another big map, not only for Battle Royale, but also for this other mode that we've been working on for quite a long time. I read about that on the internet. Yes. But, when you lay out these big maps, it's kind of a collection of all these little POIs, these points of interest. And within each of these, we've really fine-tuned that they can play large-scale core modes like Ground War, and a bunch of others really well. And so, stepping back from this large map and looking at how much open world sandboxy gameplay that we have, we looked back at our 6v6 maps and really tried to refine and make them a tighter experience to contrast all this big world kind of exploratory gameplay. So the maps for 6v6, in comparison to the last game, they're just a little bit more straightforward, a little bit more refined, and I think fans will really enjoy how quick they play. That sounds... A lot of diversity in those maps as well. A lot of visual คือจ variety, ริงๆมันก็ some เรื่อง colorful แมปที่ผม maps in ก็ค่อนข้างประทับใจ there. ตั้งแต่ภาค I think they feel really clean. แต่ว่ามันก็มีบางแมปที่ แต่จะมีบางแมปที่ แบบ It's the first time here on air. Piccadilly. Maps that we are going to be seeing in W2, starting with one. ยังไงนะ Here, guys. This is one of the aforementioned ผมจำชื่อไม่ค่อยได้แต่มันจะมี Team, แบบ can you give me some details เป็น of ไซต์ก่อ Sarif ไม่ใช่ไซต์ก่อสร้างดิเป็น So Sarif Bay is this little แล้วก็มี fishing แบบจุด town ที่แบบ in the เรา south ปีนขึ้น coast ชั้น of สอ our ง big ได้ map, อะไรตรงๆ and แบบ we กลาง picked this อะไร because it เงี้ย has รู้สึ such ก a ว่า great แบบ mix เนี้ย of มันรู้สึกมัน gameplay. มีความ It's right on a harbor, มี so ความ you get to diverse show off all our boats and our new คือถ้าเป็นแฟน vessels, ถ้าเป็นแฟน Call of Duty ก็จะแบบว่าก็จะคุ้นเคยกับชีเลนเนาะก็ต้องเป็นแบบ3 เลน What you get inside the แต่ผม towns is เอาจ really ริงผม intense เกลียด urban แบบ3 เลน combat นะ along อย่าง the ไอ้แบบอะไรที่มันมีสะพานตรงกลางอ่ะ all this great rooftop สะพานข้าม combat, and ข้าม mixed with our ledge hang, สะ you พาน get ตัด these ตรง really กลางแล้ว cool ก็3 เลน hardcore combat ไม่ชอบอย่างเงี้ย action happening. Yeah, I love how you describe the ก็เป็นแบบ rooftops แนวทางการออกแบบของแผนที่ Call of Duty มา as a แบบ separate ecosystem. ตลอดอะ3 เลน 3 เลน แล้วมันจะมีบางแมปของมาโรแฟร์ภาคที่แล้วเนี่ยแบบว่าโอ้โหใช่เลย that looks มาตัด fantastic. Okay, so ตัด that's ทาง one of our 3 เลน maps. แล้วมันมีความ diverse ว่าไป พิคาดิลี่ไงกลางเมืองปารีสอะไม่มีรถจอดวุ่น named Mercado Las Almas. Do you mind giving us some เกลียด details? ไอ้คนที่มันขึ้นไปอยู่เป็นร้านเสื้อผ้า Is a ต้องโดนบุกเข้าไป market in a แต่ historic กูตาย setting. กูต้องขึ้นไปฆ่ามึงให้ได้ Our story behind this is, คือผม the เจอแบบ authorities have some intel มันเล่น that ตั้งใจมาโทร narcotics are being คือ smuggled แบบ out of มี a คนนึง warehouse, แบบมันถือ and ล็อกเก็ต they're ลันเชอร์ going กับ out น้องวาง to เคโมไปที่ประตู find and seize ใครมากูกดตู้ This แล้ว map ไอ้คนที่ plays อีกดูตรง really หน้าต่างก็ fast คือ and แบบ a lot of PM240 action right down that center lane. RNG 100 นัดอะ The Mercado is a very dangerous neck of the woods, so watch out when you're playing in the beta. It plays fast. Cannot wait, really cannot wait. Looks fantastic, and again, interesting to see how that ties ทุ into กคนบอกว่า campaigns and whatnot. ขอดูเกมเพลย์ไม่เอาข้อมูล Ahead of us. Looks amazing. Battle maps, core maps, 6v6. All this looks fantastic. But let's go back to modes. So we've seen some maps. What about the modes being played on battle maps? We will have the return of Ground War, but we've got a new large-scale mode that you've alluded to, right? Let's talk Invasion.
มีหมดใหม่ Invasion So Invasion it's a big war map. It's big war TDM, or we affectionately call it the ground war. It's 20v20 players, but there's also 20 AI on each team. AI are coming in fast roping. They're coming in on medium birds. And it's this high action mode. It's super fun, but it's also really chill. The announcer's not barking at you. He's not saying like, "Hey, get to B." They're taking C. You can kind of play it how you want to play it. You set up on the rooftop inside, you can grab a shotgun and go room แบบมี clear. AI ลงมาให้ยิงด้วย AI will come hunt you. But we've also been really conscious of where we put AI in multiplayer. We didn't put AI in kill streaks or anything like that because we don't want AI showing up in search and destroy. We don't want AI in domination. This mode, though, however, was built for AI, and it's a super fun mode. Can't wait for people to try it. Kind of a funny aside, we took the name Ground War from a playlist in MW2, and that was just large-scale TDM and DOM, and we kind of did the DOM in the last game, and now we're able to add kind of the sandbox TDM into it, kind of completing the cycle of that old playlist. Yeah, this large-scale stuff looks amazing. This looks so awesome. And okay, so what about the new 6v6 modes? Just keep dialing it in closer and closer. Steph, what have we got? Yeah, so we also have 2 new 6v6 modes that you're going to be seeing here played today, and they will be in beta in Prisoner Rescue and Prisoner Rescue. Okay, let's go into Prisoner Rescue. ผมไม่ชอบพวกอย่างนี้นะเพราะว่าส่วนใหญ่ทีมไม่ยิงผมก็จะเล่นกันแต่เซอร์ในเดนทรอยตัวเดนทรอยเดนทรอยคือถ้าผมมีเพื่อนเล่นผมก็เล่นก็ต้องคือถ้าไม่มีเพื่อนเล่นไม่อยากเล่นเลย เล่นแล้วก็จะเดือดเล่นแล้วเดือด When you pick them up, you enter what's called a wounded carry, where they're up on your shoulders and you can't use your primary weapon. Instead, you have to use a pistol if you brought it, or you're just stuck with this. But the way that we get the attackers in advantage มีขาลืมตั้งแต่แรกแล้วว่ามันจะมีโหมด is they get a radar sweep for their team, so they can call out where the defenders are. And the objective icon over the prisoner goes away as soon as they scoop them up. So now the defenders have to basically rotate back to the exfil and set up defensive positions. And it's this heart-pounding, adrenaline-pushing mode once you grab that prisoner and try and get them out. That hero run. Yeah. มันเกิดใหม่ไม่ได้ Definitely, revive เพื่อนได้ถ้าล้ม in this mode, which resonates with me in my time in esports. So this is my personal favorite of the new ones, and also sort of the strategic revives that happen. There is a revive mechanic, and so you are able to pick up your teammates, and I've seen some pretty wild comebacks in our playtest so far. It was a lot of fun. We got to play it together yesterday. It was amazing. Incredible fun. And I know the community is going to love diving into it over the next week. Okay, I can hardly believe that there's actually a lot more content to get through, but there's one more thing I have to bring up. I have the honor of officially announcing that third-person view is finally coming to Modern Warfare 2. What are the details behind this? We got a little teaser of it on stage. มันมีอะไรบ้างพี่ผมพลาดอะไรไปบ้าง ไม่มีอะไร You saw a little bit of it in the trailer too. It's been a pet project for us, right? We've always wanted to do third person, and all we're working on all this other stuff we've been kind of lifting up and doing third person in each mode. And the cool thing is that it's a modifier on our game. Right? You can just turn on third person. In the beta, we're playing it in Hardpoint, but we want to try it post-launch in S&D. We want to try it in VR. And we have camera work. The camera collision's been reworked. It handles tight spaces. There's a water camera. There's an interior camera. You can feel the weapon shake when you're firing with it. And it's just, we've put a lot of work into it, and we're excited for people to give it a try. Incredible. I can't wait to see what third-person COD feels like in 2022. Sexy skins and everything. This is a lot of information, Steph. There's a ton here. I tried to warn you. They were delivering a lot of new features for you guys to try out ahead of release. And I said we were going to be bold with this beta, and we are, but there's even more to come. How is this just a taste? How can there be even more? I mean, we haven't even got to Warzone yet. Okay, so what about this year's third mode? So I'm happy to say that Special Ops will return as our third mode, and will be focused on 2-player missions, asymmetrical in game design. So think 1 player on air support, 1 player on the ground, and I think the OG fans will be really excited because we've looked at some of the iconic Modern Warfare missions like Overwatch, and really tried to implement some of those themes into the design. So we'll be talking more about Special Ops in the months to come. Steph, you're saying I should be looking now for a special. เมื่อกี้มันเหมือนบอกคนหนึ่งก็คือเป็น Yes. ซัพพอร์ตจากท้องฟ้า เพราะว่ามันบอกว่ามันได้รับแรงบันดาลใจมาจากไอ้ด่าน Overwatch ภารกิจใน Modern Warfare เก่าที่แบบอยู่บน AC เปิดกล้องเทอร์โมดูให้เพื่อนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อพอเป็นวอร์โซนปุ๊บเป็นมึงลิเกทันทีเลยพอเป็นวอร์โซนอะไรเนี่ยโอ้มาแล้ววอร์โซน2.0แล้วมีเป็นแค่เอ็กซ์คลูซีฟคอนเทนต์ด้วยล้ำอยู่วะให้ดูกาวตัวเราตัวดีมากเลยโอนี่โอเปอเรเตอร์ที่นึกสภาพว่าถือมีดก็เดินอยู่ท่ามกลางดงปืนสำหรับชาว PlayStation โดยเฉพาะอ๋อแค่สกิน PlayStation players will receive an exclusive operator only as a warrior for hire descended from centuries-old samurai clan and torn between country and family, just like me. This is such an awesome-looking operator, guys. Oni is going to be playable on day one for all who pre-ordered through the PlayStation Store. Plus, he comes with a high-level weapon blueprint, playable in multiplayer and Warzone 2.0. Steph, badass. Oni is awesome. I myself am a PlayStation player, and so I will be becoming Oni main day one for this game. And it's been really awesome to see our narrative team building out his lore, really bringing this ไอ้เจ้าโหมดวอร์โซน2ยังไม่เปิดตัวเลยนะแต่ว่ากูขายสกินของขายของก่อน absolutely crushed it with this skin. He is so cool looking. All right, so we keep talking about all the things that we have to look forward to, but we are missing quite a big one here. We're missing the start of the beta. So for anyone who wants to get an early first-hand look at Modern Warfare 2, and trust me, you definitely want to, it is immediately available around the corner. For PlayStation players who pre-order any version, early access to the open beta starts tomorrow. So make sure you are preloading right now. Now also check out your screens, since here's exactly when you can play the beta on your platform of choice. But don't forget, friends, it's also definitely worth noting that if you pre-order the Vault edition of Modern Warfare 2, you get to use the red Team 141 Operator Pack and the FJX Cinder Weapon Vault in the beta, in addition to being able to earn in-game rewards for playing all sorts of cool swag. And don't forget that if you digitally pre-order Modern Warfare 2, you also get up to a week early of campaign access. So wait, campaign a week early. Yeah, man, I hope you enjoyed that first look at Modern Warfare 2's multiplayer. Don't forget, you're going to get to see it live and in action in a few short minutes with our crazy set of streamers here, 200 plus here, and ready to rock and roll. But first, we'll be right back to show off the world premiere of Warzone 2.0. Don't go anywhere. Call of Duty Next, brought to you by Mountain Dew, official drink of Modern Warfare 2. ชอบมากว่ะ official drink of Modern Warfare. Proud partner of Call of Duty Next and Modern Warfare 2 นะอ๋อ HyperX, official peripheral partner of Call of Duty. Play Yo. like a pro on Yo. the big screen with 144Hz VRR and AMD FreeSync. Now on TCL 6 Series TVs. ยังไม่ได้กลับมาผมว่ามันไม่น่าจะโฆษณาเยอะขนาดนั้น Visit gaming.amazon.com today and start claiming your free content. สปอนเซอร์เยอะ We have 200 creators here on site marching ดู down บร the รยากา green ศ carpet ตอน with เรา one mission in mind คนดังมา to be the งาน first players to play Call of Duty Modern Warfare 2. There is so much in this game. There is almost too much. This is like one of those days where I enter and my hopes are so high. And what are you looking forward to most when it comes to Warzone 2? Prisoner rescue. I'm looking forward to using that inflatable soldier decoy to mess a lot of players. รอเดียวเลยไหม Just to learn as much as I can to prep for ultimate optic because those guys are very old now. เพราะว่าจริง Special Ops เนี่ยเป็นอะไรที่ A map that everyone can play. ประสบการณ์หลังจากตอนที่เล่นเรื่องเสร็จว่ามันถึง What's your favorite game mode and Mountain Dew ก็มา flavor ทำเป็น combo? ชาเลนจ์ Search and destroy code red. Capture the flag. ถ้าผมจำไม่ผิดโหมดนี้มันเป็นโหมด Exclusive ของ PlayStation ป่ะผมจำผิด I'm drinking Baja Blast คือมันจะเป็นโหมดที่แบบว่าเราเข้าไปทำแบบ easy terminal. Ooh, terminal. Most มัน people จะมี have ชาเลนจ์ว่าเฮ้ยถ้าคุณทำ terminal ภารกิจเสร็จใน terminal. กี่นาทีเนี่ยถ้า I just ทำเสร็จใน replayed that recently and I realized that spawn 2 นาที trapping is 15 นาที easy. 2-15 วิคุณจะได้3ดาว High rise. ต่ำกว่านั้นได้2ดาวต่ำกว่านั้นได้ดาวเดียว I've grown up on code แล้วเรา red, จะเข้าไป so it's ทำลาย still สถิติ code เอ red งได้ for me. เรื่อย Honestly, I like the basic one, just Mountain Dew itself. พี่ว่าโฆษณามานานไหม Code red too. ธรรมดา Baja Blast. พอเห็นว่าจะ Starting มี October Special Ops กลับ 17th, มา unlock dual double XP, COD points, and also an exclusive Mountain Dew skin in Call of Duty Modern Warfare 2 when you buy specifically marked Mountain Dew. ไอ้ Special Ops นี่มาช่วยกัน
พี่เข้าไปเล่นแล้วดูไม่ค่อยสนุกอะไร มันไม่เหมือนตัว PC ตอนนี้เหมือนมันยังไม่ออกใช่ไหม อะไรนะ ไปเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้เล่นนะมันออกมาแค่เบต้านะสเปคเกมเต็มมันยังไม่มีนะ ก็ไม่น่าหนีจากเบต้าขนาดนั้น ว่าไม่น่าห่างจากเบต้าเท่าไหร่ We promised it was coming up, and now the wait is over. It's time to talk about Warzone 2.0. We got a glimpse of some Warzone 2.0 in the multiplayer reveal trailer earlier today, and it does look awesome. However, we need some true experts to help out. Back at the desk here, we have got Stephanie Snowden, Josie Scott is joining us, but of course, welcome Jack O'Hara, game director at Infinity Ward. Warzone this is a lot. We need to know everything. Warzone 2.0. Stephanie, the world cannot wait. It feels crazy for me to be up here revealing Warzone 2.0. I ended up at IW as a fan of the game, and so this moment is absolutely bananas for me. But Warzone 2.0 is everything that we loved about the original Warzone, right? Where it's based on the same experience that we all had, that fun, all of those moments, and it's a return to shared tech across the universe for Modern Warfare 2, and that's going to create a really streamlined player experience. And I think the key innovations that we discussed for multiplayer, those all exist across Warzone 2.0 as well. So we're bringing it back. It's all connected. It's the same world, and I think the players are going to love it. Oh my good God. Real excited about this one. Again, there's a lot in this one, Jack. Where do we go from here? So MW2 and Warzone 2 have been developed side by side since the beginning, right? Since we started down this road, and they're part of the same universe. Like Stephanie said, they share the same mechanics, the same weaponry, and even more than that. But the centerpiece of all this, of course, is the new map that we've been working on since 2020 with teams across the globe. It brings together our philosophies on map design, it brings together new technologies in order to do it, and lots of artwork to make it happen. And we've learned so much from players experiencing Verdansk and playing in Verdansk over the first few years of Warzone, and we're really excited for them to land in Al Mazrah with their squad. There's a wide variety of points of interest for players to explore in this map, and we're really looking forward to seeing everybody in there. Oh, here we go, a brand new map to explore and traverse. I cannot wait. Stephanie, let's take a look. That's right, Miles. Welcome to Al Mazrah. แผนที่ใหม่ของ Warzone for Warzone 2.0. It is a really interesting mix of geography. It is expansive desert settings with a mix of industrial areas, towns, a city, and of course water. It looks way better on this screen than it did on Twitter. But you're gonna find a lot of really cool elevation, rocky peaks, caves, subterranean spaces. This map is beautiful, and it's actually the biggest BR map that we've ever made. And I am so excited for all of our streamers here to jump into Al Mazrah later today. It's huge. Look at the size of that thing. Okay, so that was a big picture, and it's a great way to see it from a sort of top-down layout. But let's take a better look at some of these points of interest. So when we set out to create these spaces, the team works to make it feel like a real space, right? So that there's infrastructure in between all the different, what we call points of interest along the map. And if you're paying attention, you might even see a few that seem pretty familiar out there as well. And so as the team works together, they can find some variety of points of interest to make them something that the players will want to drop in and get the particularity of that single point of interest and find the place that they want to drop and where they want to play, whether it be a high elevation observatory at the center of the map, whether it be the big city that's up the top right, and whether they want to explore that, or whether they want to work in some of our POIs where we have water intersecting with geometry here. So we have in this one... that looks familiar. Airport! Airport! And there's a river system that goes through all of this. So you'll be able to catch that boat and drive between different POIs. Here's one of our favorites, Sawa Village, which is... That's my favorite. Colloquially called Sunken Town. I mean, I love to swim, so you find me there. Absolutely. I'm curious what you guys think, Jack and Joe, on what the hot drop will be today, right? We've been talking about this the last couple of days. This is our first time seeing other people who are not us play Warzone 2.0, and so I'm just very curious where you think everyone's gonna immediately drop today. I think some people are gonna drop to Observatory just to go back to home, you know, go have some fun.
They're coming home. It's always nice. You're moving through the map and you kind of hit a spot and you're like, wait I've been here before. I know this is. All these flashbacks. Hey, there's a lot of nuggets in there for some old Modern Warfare fans. Yeah, I'll say Corey. I think that's going to pop off. I think people will land around the edge so they stay in as long as possible in this match. Smart. We have some news for our edge of the map players. All right, guys. Well, the map looks absolutely gorgeous, and I can't wait to watch our streamers here drop in early in an alpha build later on today. ตอนนี้ที่เราอยากรู้คือมันจะแยกจากเกมหลักหรือเปล่า There's beautiful space to play in. How do all of these multiplayer elements we've talked about a little bit earlier, how do they fit into Warzone 2.0? I mean, the super simple answer is all the stuff we talked about in multiplayer, the stuff you saw in the multiplayer trailer, that's all in Warzone, right? It's all integrated. So that tactical camera works in Warzone, that decoy mine works in Warzone. Like, it's all of it's been built from the ground up for both. The slide, the dive, the water, like... More swimming. Yeah. Oh. This is a great taste of some of the water combat. I can't wait to go full Captain Miller. You know, Apocalypse Now coming out of the water, knifing people. I mean, this just looks... Yeah, the rendering team made some work, so you come out, you're looking all wet. Yeah. You see the caustics on the bottom. Yep. I'm not even sure what caustics are. I have no idea, but it sounds great and it looks incredible. You can see the armored patrol boat coming by there with its two turrets. There's some cool stuff. So I'm glad you brought up vehicles. Steph, you touched on vehicles a little bit earlier. What can we talk about? You know, we've seen boats, we've seen tanks, we've seen all sorts. Jack, what have we got? So we've implemented a new physics and handling model for the vehicles. So some vehicles are heavier, some will slide more, have more traction or less traction. And as you're driving them around and you're encountering them and other squads are playing with them, you can choose to shoot off the tires to kind of impact their handling. You can have them react to explosives differently based on their weight. So if you're a heavy armored 4x4 and get hit by an RPG, it's going to kind of bounce a little bit, but not quite take the hit as a small sedan. You can also choose with your squad to be rolling into a POI and somebody jumps out on the roof, somebody leans out the window, and suddenly you get yourself a lot of firepower driving into the POI. Of course, that vehicle needs to survive for quite some time in the map if you want to keep using it to go from point to point. And vehicles will run out of gas, or at least most of them will run out of gas, and then you can bring them to a gas station to fill them up. If your tire's been blown up, you can get out and repair it, or you can bring it to a gas station to get repaired as well. And of course, we've got water vehicles, we've got a small boat, we've got the boat that Joe mentioned with the turret at the front, turret at the back, so you can have that little moment cruising up the river with your whole squad ready to rumble. So yeah, there is so much love that's gone into these vehicles. You forgot the coolest vehicle. The coolest vehicle? The massive helicopter that you can fly around. And it's a moving platform with 3 doors. And you can move a whole squad through the map. What? Wreak havoc. It is so cool. Oh my god. I mean, the fact that you can lean out of the window, you know, yeah. grab your teammates, pile in a vehicle, actually, you know, engage in battle from the window, leaning out, shooting, combat. That does complicate things, doesn't it? PTSD from Joe killing me many times in our playtests. Well, I hope the gas prices in Almaz are okay. I feel like there's a lot going on in Warzone 2.0, and my head is quite frankly spinning. What other massive changes have we got in store? Because it feels like there's so much that's changed. Is it still a gulag? Do we still have circles? Is it still gas? I know there are guns, but do we shoot them? What's happening? Well, what do you want to jump into first? Oh, Stephanie, go. We've made some pretty sweeping changes, I think, to the high-level components of Warzone 2.0 to continue providing players with both a dynamic and rewarding VR experience. But Warzone 2.0, you're going to hear it over and over again today. It's about fun. This is about playing with your friends, having fun, you know, friends new and old. Maybe you're making them in game. And I think one particular feature that I cannot wait to see the streamers engage with will be our prox chat. Yes. So it's coming. It will be in Warzone, and there's going to be some amazing clips. proximity chat. But proximity chat ก็คือ tell us a little bit more about คุยแชทกับคนที่อยู่ใกล้ คุยแชทกับคนที่อยู่ใกล้เราในเกมนะไม่ใช่เพื่อนเรา You know, in PUBG ช่วงแรกว่า Warzone 2.0, we still have the humming crates. You know, you can still travel around and listen for those. เกม VR สมัยนี้จะชอบมี but we wanted to add a layer of learnability. เอาไว้ให้ได้แบบว่าทักทายกันเฮ้ยคนถ่ายเปล่านะ If you're a little kid, you fall down, you hurt your knee. เฮ้ยคนถ่าย Your เป mom's ล่า gonna go inside, go to the medicine cabinet, and get you something to a Band-Aid, Neosporin, whatever.
So that's our looting. If you need health items, you can hit a bathroom in a building and there'll be a medicine cabinet. You can open it up. If you want to get loadout items, there are these hidden caches throughout in between the POIs that are in ground, and you can memorize where they are because they're always there. So you can kind of start to develop these paths through the map of how you loot. And there's this logic applied to looting. You know, you can find toolboxes that'll have grenades and things in them. And you find these other crates that are kind of like, it's as if the military that occupied the space came through and dropped off military items. Those crates are always there. So you can always have this reliable layer to looting. Incredible. This sounds really exciting. We go on a road trip through Al Mazrah and quite literally like have a route we plan, hit the gas station, pick up gas snacks. up, pick up snacks, pick up ammo and all sorts. Okay, cool. So what about circle mechanics? I mean, this is obviously a huge component of BR's, Joe. Yeah, I mean, the circle's been a staple of BRs. It's been really hard to move away from it. So we kind of talked about what could we do to mix things up with the circle. So we've got this new mechanic where the circle can actually split, almost like a cell splits into 2, 3, or even 4 circles. And then those circles kind of close down. And what it does is it separates teams. You have these micro battles in those circles. And at a certain point, you're like, okay, and then those circles come back together. And you know, you have this very directed fight of like, as the circle's moving, you're like gearing up in buildings. You're like, here we go, it's about to get going. มันทำให้พิษหายไปเมื่อกี้ So it's another kind ตร of งเส้นทางที่จากวง3วงกลับมาวงกลางมันทำให้พิษหายไป Crazy. Get in the car, we're going now. Go. All right, so apart from circle splitting, what about the Gulag? Is that still around? I mean, there's so much change, man. I mean, I'm ready for it, but here we go. The Gulag, you know, we've been experimenting with, we've tried some crazy things with the Gulag. But the current version of the Gulag that we have running right now, where we're excited people to play, is you actually have this temporary alliance with another opponent in the map, and you have to work together, and if you can defeat the other team, you can get out, and after that, you guys are enemies again. ก็คือจับเราไปคู่กับใครก็ไม่รู้อีกคนนึงเปลี่ยนจาก1v1 ก็คือกันไฟป่ะ ก็คือกันไฟใช่ around with is you may see a little bit of an AI presence in the Gulag, so you have to be on your toes, like you're working with an enemy, there might be an AI here, เราไปขุดกลุ่มวอร์โซนมาทำใหม่ไหมพี่โน้ต we're excited for people to try it. Yeah, we're gonna get feedback today too, and like Joe said, we've been through some pretty wild iterations of the Gulag, which I will not reveal here, but there's a lot in store. There certainly is a lot in store. Jack, I have heard of a new concept coming to Warzone 2.0 called Strongholds. That will include AI that may impact how players get their weapons, etc. Can you clue me into what that's all about and if it's even true? Absolutely. So Strongholds are reinforced buildings that the AI is occupying inside Al Mazrah in BR. And the players can choose whether or not they want to engage with them and assault them to get cool rewards, including free loadout items, which is one of the new ways that we're adding for players to get their hands on their best weaponry. We've worked really hard to bring in AI at scale into Warzone to encounter them in multiple modes in different ways. In VR specifically, they're in these strongholds, and if you get to a stronghold, you can find the location of a backside, and you can fight your way from one to the next. But in other modes, you're going to find the AI occupying large portions of the map and just going to protect the different POIs in different ways. Unreal. Okay, so we've all heard the rumors that Warzone 2.0 is going to have some very, very interesting new modes. Would you care to confirm or deny Stephanie Snowden? It's finally time. แผนที่โหมดใหม่ใน I have read Warzone about some new modes on the internet recently, but one of the most exciting things about Warzone 2.0 นี่ก็เป็นโหมดที่มีข่าวลือมาใช่ไหม that an all-new sandbox experience is coming at launch. I am happy to announce DMZ. Call of Duty's extraction mode will arrive with Warzone 2.0 ก็คือแบบสไตล์ later this year. I played DMZ for the very first time on my first day at IW, and to this day, playing it non-stop, the possibilities with this game mode blow my mind. So DMZ. I can also confirm that DMZ is real. สรุปคือภาคนี้เขาจะเป็นทุกเกมเลย Today, because we do have to keep some stuff. What I can tell you though is we've created a rich sandbox where you can define your own win condition. You infiltrate Al Mazrah, you accomplish your goals, and then you decide to extract when the time is right. It is played across the whole map, and the AI is occupying large sections of the map, and they are lethal opponents, and they do command your respect. You have to watch out for them. You have to work with your team. They patrol areas, they occupy strongholds, and they'll reinforce based on players' actions. And then on top of all this, you can choose which mission you want to accomplish, or you can chase after a variety of activities in the world.
And you can play this differently depending on your playstyle. You can go loud, like I always do. You can go quiet, or you can hunt other players or avoid them entirely. Or you could just decide, hey, I'm going to explore the secrets of Al-Mazrah and see what's there. Loot up, exfil. It's totally up to player choice there, and I'm really excited about the full scale of what we're delivering for this chapter. And we want players to have an amazing experience with Warzone 2.0. We've been listening to the conversations in the community, specifically around small maps, ricochet, anti-cheat, ranked play, and beyond. Andแล้วมันก็คงมี progression ของ although โหม we're ดมันเอง touching on some of the คืออันเนี้ยมันยังไม่ได้แบบว่าชัดเจนว่าอ๋อแบบคืออย่างทาคอฟมันก็คือโปรเกรสชันมันของมันของมันก็คือของมันหายมันก็หายใช่ปะแต่ว่าอย่างในเนี้ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเวลาลงไปอย่างเงี้ยความเสี่ยงมันคืออะไรของที่ได้กลับมาคืออะไรใช่มีคนคิดแบบผมว่าตอนเนี้ยซื้อเกมเดียวแต่ได้หลายเกมมาก for everyone on November 16th. November 16 the start of season 1 across Modern Warfare 2. Mark your calendars. That's about 2 weeks. คือ Quality Warzone นะครับ Free to Play Free to Play Free to Play and we had 125 million players in the original Warzone, and I cannot wait to see all of you and hopefully more of you in Al-Mazrah for this experience. And you will have a chance to see a Warzone 2 DMC ก็จะอยู่ใน Warzone 2.0 ด้วย ใช่แล้ว very, very soon. Yeah, the streamers are hot to trot. They're raring to go. We will see all of you in Al-Mazrah on November 16th. But don't go anywhere just yet. Stick around because when we come back, you'll see just what Warzone looks like when it's built up from the ground for mobile. You're not going to want to miss this, I promise. Then after that, we have live gameplay coming at us with all of our friends set up across each and every Modern Warfare 2 multiplayer. We've got Warzone 2.0, Battle Royale. We've got Warzone Mobile. It's all happening here, ladies and gentlemen. ครับก็จะเล่น Warzone Call of Duty Next, brought to you by the GMC Hummer EV pickup, the world's first all-electric Intel, built for the next generation of gaming. Squad up sooner with Xfinity Rewards. Get early access to Modern Warfare 2's open beta. อิ่มๆนะวันนี้แฟนๆ Call of Duty Squad up with Sasquatch. Jack Links is mobile ตัวนึง Eureka Ergonomic, leading designer in gaming furniture and proud partner of Modern Warfare 2. เมื่อกี้กราฟิกในตัว Warzone เนี่ยก็ดูไม่ได้ต่างจากตัวเกมหลักเลยก็แบบก็ดูแบบเท่ากันอันนี้คืออะไรโมบายปะหรือว่าอันนี้ของโมบายอันนี้ของ CG น่าจะ CG trailer ของโมบายโกสนี่เขาทุกงานนะจริงตัวดีเทที่สุดตัวละครลูกรักตัวดีเทที่สุดแต่พอมีเกมเฉพาะของตัวเองยับที่สุดอันนี้น่าจะเป็น Warzone Mobile สามคนเท่ยังวะโอ้โหฉากเห็นแล้วมือถือร้อนเลยแต่แอสเซทนี่เหมือนเอาในเวอร์จานมาทำป่ะพวกรถพวกตัวละครก็คือเอา Warzone 1.0 มาทำใช่เลยฉากเชิงใช่สรุปคือเอา 1.0 มาลงโมบายนะครับแล้วก็เอา 2.0 ให้ VP มันไม่จริงๆหรอในเกมผมชอบมากเลยฉากโอ้เนี่ยมี CQC มีกูแลกด้วยทุกกูแลกขอดูเกมเพลย์ได้ก็เราดูกราฟิกก็ต้องบอกว่าเกมเพลย์มันมีหลุดมาแล้วบน Twitter อ๋อเหรอใช่แต่ผมไม่รู้เขาจะเปิดตัวในงานนี้หรือเปล่าก็คงต้องเปิดแล้วแหละWhat a Warzone Mobile ครับผม here so far. We got Warzone 2.0 and Modern Warfare 2 already good to go. But finally, we're hitting something new here. Coming into mobile, we got Warzone Mobile 2 here for you. It's me, Beef Mommy, and I couldn't be more excited to be here with none other than Chris Plummer. And Chris, what do you have for us today?
That's right. Today we are proud to introduce Call of Duty Warzone Mobile. Yeah. This is the real thing, and it's on your phone. For the first time ever, you can drop into Call of Duty Warzone from wherever life takes you. Let me quickly point out the gameplay you're seeing today is still alpha. It's only going to get better. มันดูดีอยู่ I mean, honestly, it just gives me so much nostalgia. But wait a minute, Chris. The legendary Verdansk? เหมือนเลยเนี่ยเกมเพลย์ Warzone gameplay was born. นั่นแหละ ก็คือยก Warzone ยก Warzone มาใส่มือถือ To mobile for the very first time from its hallmark vistas. หัวแดงครับ Dense urban areas. They're just so much fun to play in. Wide open fields, ready for battle. And intimate, close quarters, combat environments. There's so much variety in Verdansk. It's famous for good reason. Teaming with fan favorite แต่ทอดูบนยานนี้เริ่มเห็นชัดแล้วเป็นโมบายทีเดียวก็คือแบบนั่นแหละครับแต่ก็มันยัดลงไปได้นี่ก็คือสุดยอดแล้วจริงเองแล้วคนเล่น Warzone จะรู้ว่ามันกินพื้นที่ขนาดไหนจริง No? You know, the team has a passion for delivering the most authentic Call of Duty experience possible for mobile devices. From the way you aim and move to the weapon handling and the control responsiveness, all these critical little details combine to make Call of Duty Warzone mobile feel best in class. We've made sure that the physics, the feedback, the sights and sounds, all those essential little touches are smooth and accurate. It's about creating an experience that's so true to form. You can imagine feeling that dirt compressing under the soul. ทุกอย่างในเกมเอามายัดลงไป Tiny shockwaves of recoil. อันนี้ไม่ช่องอันนี้ไม่ชัดนี่คือแบบเหมือนเลย Warzone Mobile details that we care about that make the combat feel ต้องรอดูใช่ and authentic. ผมว่าแต่เขาเอาเอเปกมาลงโมบายได้แล้วพี่เอาวอร์โซนลงได้นี่ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ And it's finally paying off. Now, when I think of Call of Duty Warzone, I think about strategy. Absolutely. There's a lot more going on than pure gunplay. For example, when you're out there exploring a map and evading the gas circle collapse, you can try to sneak up on another player and pull off a finishing move. It's like ultimate bragging rights. And if you're feeling more strategic, you and your squad, they can complete contracts, use that cash at buy stations. There's a ton of variety there, including lots of เหมือนเดิมใครเคยเล่น Warzone มาก่อนนะตามนั้นเลยซื้อของ ยกมาเลยอ่ะ คือ progression มันก็คงต้องมีแยกของตัวเองนะใช่ไหม ใช่ผมว่าน่าจะแยก ผมว่านี่คือสาเหตุที่ Warzone เปิดตัว 2.0 เอา1มาลงให้โมบายแทน I think about the kill streaks. I think about the gulag. Are they going to be there too? Yes. Everything you come to expect from Warzone, it's going to be there, especially kill streaks. This means you can deploy your big stick of choice like, a precision airstrike. You might be able to wipe out an entire squad with it. So not so fortunate for them, but they're not necessarily down for the count either because we have the gulag. So here players can fight for a second chance. So when you go down, you get to fight one-on-one with another down player. You can make your way back into battle. This is how Warzone Mobile plays out on a truly massive scale, unlike anything we've ever played on mobile before. For this reason, we're pushing way past the envelope on high player counts to make sure each match is jam-packed with our signature style of combat. So we are supporting 120 live players in the single match. เมื่อกี้ยังคิดอยู่ว่ามันจะแบบมีบอทมีบอท or do you mean bots? มันต้องมีบอทอยู่แล้ว Because it seems like in battle royale games on mobile, they're usually loaded up with boring bots. Well, we believe it's critically important. มีการบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นเกมอื่นผู้เล่นจริง10คนบอท100แต่เรานี่แบบมีเราแบบ120คนเรียว เอาดิ We're talking up to 120 real players ผมว่า Call of Duty เขาเล่นใหญ่มากจริง with real human skill and real human emotions. That is real player ย้ำ And we hear you in the crowd. Everyone's excited, and absolutely, it is huge. And I don't think there's a game on mobile that can top that. แต่ผมว่าตอนเข้าเกมครั้งแรกมันต้องมีบอทบ้างแหละจริง But how are you able to even pull that off? We can support real player counts at dramatically higher scale than we've ever seen in other battle royale games on mobile because Warzone Mobile is running on advanced, unified Call of Duty technology. This is the same shared tech behind the console and PC versions of Warzone 2.0. It gives us a ton of advantages, like these incredibly high player counts, authentic Call of Duty combat and gameplay systems, and it opens the door to a much more connected experience across all platforms.
ใช้พิล่าแบบเดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็นบนมือถือหรือบน PC หรือบนคอนโซลก็คือจะได้ประสบการณ์ Call of Duty เหมือนกันไม่ว่าจะเครื่องไหน Delivering a deeply connected experience, it's been a strategic pillar from the beginning of development. Now, we know that your time is precious, and your investment in playing is now recognized across Modern Warfare 2, Warzone 2.0, and Warzone Mobile. So wherever you're playing Call of Duty, it is time well spent, including on mobile. Even your friends list and chat are shared across platforms. You can stay in touch with your friends, whether they're playing on console, มันน่าจะเพราะ Battle Pass นะครับ wherever they choose. พวกแบบ I mean that is so exciting. เวลาในการเล่น Battle Pass แล้วก็พวกเพื่อนอะไรพวกเนี้ยมันจะลิงก์กันแต่แค่ Battle Pass ลิงก์กันนี้ก็คือผมว่าแข็งมากเลยนะเพื่อให้แบบว่าแบบเล่นในมือถือก็ได้เลเวล Battle Pass ในตัวหลักด้วยอะไรอย่างงี้ซื้อทีเดียวจบ You will see it on console or PC. It'll also be there on your mobile device too, and the other way around works as well. I really love to hear that. And as a matter of fact, I saw some of the same weapons and operators being shown earlier today in Call of Duty Warzone 2.0. Are you aiming to make it exactly the same on all platforms? You know, that's a great question. The team's incredibly excited about how deeply connected and authentic the experience is in Call of Duty Warzone Mobile. And we'll continue to adapt the best content and features and innovations created across the franchise. But at the same time, we recognize that mobile is a very unique platform. Mobile has its own flavor, advantages, and player expectations. Sounds like the game will be tied into the Call of Duty franchise pretty nicely. And will there be mobile-specific events or content that is unique to Warzone Mobile? Yes. Above all else, the team is committed to ensuring Warzone Mobile is a world-class, mobile-first experience right down to its core. Controls are a huge part of it. It just needs to feel natural on the device and, you know, native to the platform. A lot of it comes down to iOS Android ครับผม This is why we're supporting synchronous crossplay between iOS and Android platforms exclusively on mobile. And we're avoiding the imbalance that comes from cross-playing between mobile devices and consoles or mobile to PC. This allows our teams to deliver the best possible mobile gameplay experience with a unified feel. And by doing this, we don't need to compromise the tuning for any platform. Warzone Mobile นี่แหละครับที่เขาเปิดอยู่เนี่ยครับ Warzone Mobile มีคนบอกรอ Warzone Mobile เนี่ยครับเขามีเล่นอยู่ It's super important. So whether you're the hardest of hardcore mobile pros, or maybe you're a console first player that's sneaking in an extra match during your lunch break, even brand new players to the franchise who need a little help getting into the flow of the game, we are committed to providing the most robust control options anywhere for a pick up and play experience that's accessible to all of our players. I love that accessibility, and that means all my friends can get in on the action for a change, but how do they sign up? Well, it's time to get your mobile devices ready, because I'm super excited to announce that starting right now, you can pre-register for your free download in the Google Play Store. Signing up means that you can be among the first to play when the game launches next year. We look forward to seeing everyone in Call of Duty Warzone Mobile. With that being said, hey, we got Ferg on the horn, and I think he's literally the first one to pre-reg. Ferg? Hey guys, Ferg here, and I am thrilled to be one of the first to pre-register for Call of Duty Warzone Mobile. And now you can too. Scan the QR code at the bottom of the screen to be among the first to drop. Tell your friends, because the more pre-registrations we drive, the more rewards we can earn, like special weapons, vinyls, and emblems. Plus, if we reach the top milestone of 25 million pre-registers, a super cool secret reward you're not going to want to miss. What are you waiting for? Sign up using the QR code. สำหรับ25 ล้าน sign up เราจะเบียดตรงหน้าผมว่าถึงนะเอาจริง25 ล้านผมว่าถึงนะผมก็ว่าถึงประมาณนั้นหมดแล้วไหมหรือว่ายังมีอะไรอีกไหม
We are back. It's Miles here, joined by Maven, Alicat, and Name Studio. Oh, guys, the adults have left us alone on the desk, and now it's our time to have some fun. I don't know about you guys, but okay, it's been a pretty litty day so far. Yeah. Where do we even start? I mean, dude, mobile, bro. It's a new era of Call of Duty. Listen, Miles, I've been addicted to Call of Duty for over a decade. You're telling me I could be in the airport playing Warzone ก็น่าจะหมดแล้วthat's 3 อย่าง It looks absolutely incredible. Oh, it's insane. There's no shortage of crazy stuff coming right I mean, โอเคเดี๋ยวเปิดไลฟ์ที่ไว้เผื่อมีได้อัปเดตเดี๋ยวผมจะดูอีกที It's incredible. We actually got to load up with some of the players yesterday and a little bit of a Call of Duty คือแบบก็ตามเรียกว่าตามสิ่งที่คาดหวังทุกอย่างนะเปิดหมดเลยครับแบบอยากจะได้เห็น Warzone 2.0 แล้วก็อยากจะได้เห็นแบบมัลติเพลเยอร์พวกอะไรแบบฟีเจอร์ใหม่ๆซึ่งก็ได้เห็นจริงๆแล้วก็โมบายใช่อีกอย่างนึงผมอยากเห็นเทรลเลอร์ของ Warzone 2.0 นะแต่ว่าไม่มีนะงานนี้มีแต่แบบเหมือนสกรีนช็อตกับเกมเพลย์เล็กๆน้อยๆเพราะว่าเดี๋ยวให้ไปดูเล่นเอาไงเพราะว่าสตรีมเมอร์200คนเล่นให้ดูก็เล่นกันอยู่แล้วสตรีมเมอร์ยักษ์กันอยู่ตอนนี้ก็ไปลองสัมผัสกันได้คือยิ่งดูอันนี้ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกที่ว่ากูไม่อยากเล่นเนื้อเรื่องแล้วอยากเล่นมัลติเพลเยอร์อยากเล่นมัลติเพลเยอร์แล้วอยากเล่นเลยก็นั่นแหละตามนั้นขนาดผมแบบไม่แฟนเดตาย Call of Duty เห็นภาพนี้แบบมันอะไรขนาดนี้แล้วอย่างที่ผมบอกว่าปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่ Call of Duty จัดงานใหญ่ขนาดนี้ในการเปิดตัวเกมภาคใหม่เป็นปีแรกด้วยถ้าที่ย้อนไปดูในประวัติศาสตร์ Call of Duty นะก็โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอของปากของคอไม่ใช่ของปากของคอนี่ก็เต็มอิ่มแล้วแหละเต็มอิ่มเลยแล้วก็เดี๋ยวก็ฝากไว้แล้วกันว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะถือกันไกลมาทำไมก็ฝากไว้แล้วกันเอาไว้แล้วกันในวันเสาร์นี้ฮะอาจจะเป็นเวลาสักประมาณเที่ยงวันตอนเที่ยงของวันเสาร์นี้วันที่17เนี่ยเดี๋ยวผมกับไอซ์จะไลฟ์ตัวเบต้าของ PlayStation 5เดี๋ยวนี้ใครยังไม่นอนเนี่ยช่องหลักเขาจะมีถ่ายทอดสดเกมเพลย์ของ Call of Duty มีทั้งหมด 6v6 ทั้งหมด Modern Warfare 2 Warzone Mobile เกมเพลย์แล้วก็ Ground War แล้วก็Third Person ให้ดูกันใครที่ยังไม่นอนก็ไปดูต่อได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเขาจะไล่สตรีมให้ดูกันโอเคอันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมไปเปิดดูตามใจกันแล้วกันเดี๋ยวจะกลับเจอกับพวกเราอีกทีก็นู่นเลยวันเสาร์เราไม่มีสรุปเลยใช่ไหมนี้หรือว่าจบละพอแค่นี้สรุปเหรอไม่มีมันก็เต็มไปหมดแล้วก็จะว่าไงดีนะ Modern Warfare มัลติเพลเยอร์นะครับซิงเกิลเพลเยอร์เรารู้ไปแล้วเนาะมัลติเพลเยอร์ภาคนี้ก็มีมูเมนต์ใหม่ๆนะครับอย่างที่เน็กประทับใจไปนะมีการวอลยิงนู่นนี่นั่นมีการเกาะมีการปฏิสัมพันธ์กับพื้นน้ำที่แบบในภาคก่อนไม่เคยมีมาก่อนเวลาโดนอยู่ในน้ำนะครับพวกระบบกระสุนนะครับบอลลิสติกดาเมจลดลงนะครับความเร็วของกระสุนลดลงนะครับดำน้ำไปลึกอะไรที่ลอยจะลอยได้อะไรที่ต้องจมก็จะจมนะครับยิ่งลงไปน้ำลึกนะครับจอก็มัวมากยิ่งขึ้นความสมจริงพวกนี้ก็เก็บรายละเอียดเพิ่มเข้ามาในเกมภาคนี้หมดเกมก็จะมีพวกแบบอย่าง Prisoner Rescue ที่เอาแรงบันดาลใจมาจากRainbow Six Siege ครับแล้วก็หมดเลยอีกกินจำไม่ได้ละหมดใหม่ก็จะเป็นนั่นแหละนะฮะแล้วก็หมด Third Person หมด Third Person นะครับอันนี้ก็จะเป็นfeeling ของการเป็น third person ที่เขาครีเอทของตัวเองเลยคือไม่ดูแล้วแบบไม่ได้ทำตามไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมาไม่ได้แบบเหมือนแบบเอาน้อมที่ไหนมาเอาแบบรูปแบบของที่ไหนมาแบบเป็นตัวมาตรฐานนี่คือแบบเป็นสไตล์เขาเองเลยต้องรอกันเพย์ก็มีนี่ไงใช้ปืนพกหยิบขึ้นมายิงได้เลยใช่กันเพย์แบบ quick pistol quick side arm ต้องเรียกว่า quick side arm ขึ้นมานะครับก็มีโหมด Spec Ops ที่ยังกักกูไว้อยู่ในคงเกมจะออกแล้วยังแบบขออีกนิดนึงเขาบอกเดือนหน้าใช่ไหมเดือนหน้าถ้าไม่ตายอีกโค้งสุดท้ายก็จะมีพวกแผนที่นะครับที่โชว์ไปนิดหน่อยนะฮะก็ภาคนี้จะแนวคิดในการออกแบบก็คือจะบวกกันโบบะมากยิ่งขึ้นไทป์มากยิ่งขึ้นนะครับก็คือมีความกระชับมากยิ่งขึ้นมากกว่าตัวแผนที่ของภาคที่แล้วอันนี้เขาบอกไว้แนวคิดในเรื่องของการออกแบบนะครับจริงๆอันนี้เป็นแนวคิดเดียวกันเพราะว่าเขาพวกattach ไม่ใช่ดิพวกอาวุธพวกอุปกรณ์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยรวมทั้งตัวแผนที่ด้วยรวมทั้งแบบพวกโหมดอะไรด้วยเนี่ยมันเขาสร้างมาจากการที่ว่าเขาดูแบบสไตล์การเล่นของผู้เล่นจากภาคที่แล้วจากภาคก่อนว่าเขาชอบเล่นยังไงบ้างโอเคเขาก็เลยสร้างของพวกเนี้ยมาเพื่อ
สไตล์การเล่นของทุกคนเลยก็อย่างเช่นแบบไอ้ที่เราเห็นกันแล้วก็กล้องปลาติดที่สามารถแบบสอดแนมทุกคนได้เท่ๆแคมนี่ก็สำหรับผู้เล่นที่ชอบแบบสไตล์ Overwatch หรือสไตล์ Stalking สไตล์แบบรอบย่องตามดูคนอื่นอะไรอย่างนี้ก็คือมีทุกอย่างสำหรับทุกคนครับส่วนพวกสายบูนี่คือมีทุกภาคแล้วไม่ต้องไปสนยังไงต้องมีอยู่แล้วแล้วก็Gunsmith Gunsmith ก็อันนี้ก็เราก็เล่าไปก่อนหน้าที่จะไลฟ์แล้วนะก่อนหน้าที่งานจะเริ่มแล้วก็คือมันจะมี attachment มีการปรับ receiver ที่ทำให้ปืนแต่ละกระบอกนี่มีคลาสของตัวเองแล้วไอ้คลาสของนั้นน่ะก็จะเป็นเหมือนการเก็บ XP เพื่อไปปลดปืนในคลาสของมันจริงๆอีกทีนึงก็คือมันจะเป็นการร่นเวลาการ grinding attachment ของทุกๆปืนแต่มันร่นเวลาแต่มันก็เพิ่มความหลากหลายเข้าไปในตัวอีกทีคือลองคิดดูว่าแค่ปืนกระบอกเดียวมันแยกไปได้5สายแล้วทุกๆกระบอกเนี่ยมันสามารถแยกได้5สายนะก็คิดดูด้วยกันแบบ20กระบอกก็แยกไปได้เท่าไหร่แล้วภาคนี้คนน่าจะติดอยู่กับระบบนานมากๆแล้วที่บอกไงพี่อยากเล่นมัลติเพลเยอร์เดี๋ยวนี้เลยจะได้แบบอยากสัมผัสอยากเห็นจริงๆแล้วก็วอร์โซนก็จะเป็นวอร์โซน 2.0 ก็ยังไม่มีตัวอย่างแต่ว่าก็เผยเป็นแผนที่ใหม่นะครับแล้วก็ลงน่าจะแยกจากเกมหลักแล้วไหมภาคนี้หรือเปล่าแยกจากเกมหลักหมายถึงว่าไงความว่าแยกจากเกมหลักหมายถึงแยกยังไงไม่มันไม่ต้องลงเกมหลักไงเหมือนที่คนบ่นกันภาคแรกน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะแยกแล้วนะภาคนี้นะครับวอร์โซน 2.0 แล้วก็โมบายก็ตามนั้นครับผมโอเคก็ใครที่อยากดูเกมเพลย์ก็ดูทางสตรีมเมอร์เขาเล่นกันต่อเลยฮะมี channel ของคนไทยนะครับคุณอาร์ตนะครับก็ไปติดตามกันได้นะฮะหรือว่าช่องหลักตอนนี้เขาก็สลับจอให้ดูกันอยู่นะว่าแบบเกมเพลย์เป็นยังไงนะครับประมาณนี้ค่ำคืนนี้พวกผมก็จบสิ้นชีวิตสิ้นแรงเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำงานต่อพรุ่งนี้ตื่นมาทำงานต่อไม่รู้ตื่นตอนไหนโอเคโอเคนะครับวันนี้ก็ทีมงาน Gaming Dose นะครับผมโน้ตนะครับน้องไอซ์แล้วก็น้องนิกนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับดึกแล้วเนาะส่วนเพื่อนๆที่เหลืออยู่นะครับก็ใครยังมีแรงเล่นเกมต่อก็เชิญใครยังมีแรงดูงานต่อก็ไปดูได้นะครับยังงานเขายังฉายอยู่นะฮะเดี๋ยวเผื่อใครจะเข้าใจผิดว่างานจบแล้วงานยังไม่จบนะไปดูได้ที่ช่องหลักนะครับแล้วก็สตรีมเมอร์อีกกว่า200คนนะครับรวมสตรีมเมอร์ชื่อดังเผยข้อมูลรายละเอียดพวกนี้คือหมดแล้วนะตอนนี้เป็นเกมเพลย์ล้วนๆให้ดูกันจับๆนะครับประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าน่าจะเป็นวันเสาร์เดี๋ยวเจอกับน้องเน็กกับน้องไอซ์นะครับในการที่จะมาเล่นCall of Duty Modern Warfare 2นี่แหละโชว์ให้ดูกันผมให้พี่เน็กเล่นคนเดียวนะเพราะว่า Call of Duty กับจอยผมไม่ได้จริงไม่ได้เลยเกมยิงกับจอยนี่ผมยอมไม่น่าข้างให้ไม่เหงาครับก็เดี๋ยวไปรอฟังกันดูว่าเน็กกับไอซ์เล่นแล้วรู้สึกยังไงนะอิมเพรสชั่นแบบว่า hand on ก็คือสัมผัสด้วยมือจริงๆนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของข้อมูลไปวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มารับชมการไลฟ์ของพวกเรานะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเนาะบ๊ายบายนะจ๊ะครับสวัสดีครับดึงเดี๋ยวนะปิดก่อน